Ini yng nghysgod Stadiwm Principality heno, cartre y tîm cenedlaethol wrth gwrs. Ar freuddwyd I unrhyw chwaraewr ifanc yw I ddilyn yn ôl traed I harwyr nhw a chwarae fyna, ryw ddydd. Wel, i'r ddau dîm sy'n mynd ben a'i gilydd heno, mae'r freuddwyd yna gam yn agosach, achos I ni wedi cyrraedd rownd gyn-derfynol pencampwriaeth ysgolion a Cholegau Cymru. Pwynt bonus yw hwnna, ond Glantaf just yn chwarae y rygbi gore. A Coleg Cymru sy'n sicrhau lle nhw yn y pedwar uchaf. Yn campwyr eleni yw Coleg Cymru! Mae Coleg Y Cymoedd wedi dangos be maen nhw'n gallu gwneud ar lefel ysgolion a cholegau. Maen nhw'n dîm I gadw llygad arno eleni. Wel, mae un tîm eisoes wedi sicrhau lle yn y rownd derfynol na'n Stadiwm Principality ym mhen bythefnos. Ddoi mewn gêm agos. Coleg Llanymddyfri yn curo Coleg Sir o 12 I 10. Ac do, fe wnaethon nhw gael cais buddigol ar ddiwedd y gêm, allwch sicrhau chi o hynny, a fe ddewn ni ag uchafbwyntiau chi o'r gêm na yn ystod hanner amser y gêm hon sydd yn dod yn fyw o Barc yr Arfe gyda'r llaw. Ysgol Glantaf, orffennodd ar frig y tabl yn croesawu Coleg Y Cymoedd, y wobr, wel, fel dwi wedi dweud eisoes, lle yn y rownd derfynol yn Stadiwm Principality ym mhen pythefnos. Ie, croeso cynnes ato ni ar noson oer iawn. Boes bach I ni wedi cofio'n menig, ein hetiau, ein cotiau, popeth heno. Mae angen nhw arno ni. A'r cwmni ar gyfer hon, wel, wi'n credu tewch chi yw'r ddau gyfle yma wi erioed I cael yn y stiwdio yma. Y ddau wybiwr wrth gwrs, o Gaerdydd, Ddiog y Bango, a gwybiwr a sgellwr Casnewydd, Lloyd Lewis hefyd. Y cwestiwn cynta, tasech chi mynd dros 100 metr, pwy fydd y gyfle yma? Come on te, boys. Bys ni ddim eisiau rasio fo, chwarae teg. Yeah, well, right now, dwi'n methu redeg, so... Wel, ie, ti'n methu redeg, gweithio ni pam. Wedi yna fi, siw mae pethau'n edrych, pryd ti'n mynd I fod nôl ar y cae neu ni? Ie, dwi'n bach yn tuff, ond gobeithio bydd nôl ma'n iawn nawr. Ie, dwi'n wedi colli mas yn chwarae. Ond, ie, jyst edrych ymlaen I gwylio efo Glantaf heno. Wel ie, ni'n edrych ymlaen I wylio Glantaf, ond ni'n edrych ymlaen I weld ti nôl ar y cae yna. Achos fel o ti'n gweud, 6 blynedd yn ôl, o ti yn un o foes Glantaf yn y gystadleuaeth hon. Atgofio, Melis? Ie, mae gen I llawer atgofion dda fyna. Wel, gwylio'r chais fyna. Pan i'n chwarae pen y bont. Ond, ie, Mae'r moves I gyd yn honestly, yeah, the whole package. Ond, ie, o'n i'n cael I chwarae Glantaf, a jyst yn gweld heno. Yeah, rhywun look back to the old days, ond bys i'n neud unrhyw beth I chwarae eto, ond falle dim heno. Na. Bach yn oer, ond... Bach yn oer, ond fel ti'n gweud, mae'r moves I gyd y ti. Glantaf, maen nhw'n un o'r ffefrynnau, ond o ran Coleg Y Cymoedd, 12 mis yn ôl, o'n nhw'n brwydro I aros yn adran A, y brif adran, yn erbyn Coleg Gwent. 12 mis yn ddiweddarach, maen nhw gam I ffwrdd o'r ffeinal, mae'n dangos beth sy'n gallu digwydd yn diwy mewn blwyddyn. Ie, yn union, yn ymwedig yn Cynghrair yma, chi'n cael saicl newydd o chwaraewyr yn dod trwy pob blwyddyn ar chwaraewyr oedd yn blwyddyn gyntaf blwyddyn diwetha, bellach ti'n cael blwyddyn o brofiad a wedi matureiddio fel chwaraewyr fyd, felly mae lot yn gallu newid yn ein Cynghrair yma dros flwyddyn yn union. A fel o'n i'n gweud, mae'n mynd I fod yn anodd yn erbyn Glantaf heddi, achos o'n nhw yn y rownd derfynol llynedd, ddim di colli gêm leni, nhw yw'r ffefrynnau. A mae rhaid ti weid hyn, fel Cym Boi o Lantaf. Ie, mae'n greit I weld, honestly. Ie, ni'n credu heno, ni'n mynd I weld rygbi dda. Dyna beth ni'n hoffi neud fel Glantaf, rygbi agored iawn, nhw'n cael bil mas I asgellwr, a, wel, beth da ni'n gweld yw ysgellwr rili dda yn Glantaf henni. A, ie, especially efo Joseph, Joe. Mae'n unbelievable chwarae ar y moment. Wel, ni'n mynd I glywed ag wrtho fe, ymhen ychydig ni'n gobeithio, achos Lloyd, wi moyn I ti fynd I chwilio am Joseph Jones. Nawr, a dweud y gwir, a ta bod Lloyd yn neud hynny, cyfle I fi'ch atgoffa chi o beth ddigwyddodd y tro diwetha. Mae'n barod I fynd. Cyfle I fi'ch atgoffa chi o tro diwetha, dath y ddau dîm y gwrdd nôl ym mis Medi. Dyma siwraddi. Pencampwriaeth ysgolion a Cholegau Cymru. A gemau byw yn dechrau hyn off.
Joseph Jones, mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais, ond efo'n torri tackle, ond i ma fe! Yn dechrau'r tymor newydd, fe nath e orffen y tymor diwetha, mae ffili stopo, sgori. Gwelchiad hyfryd, ochr gambi'n hyfryd, pin o decu. Glantaf, a fa hi o 36 i 20. Ie, dwi'n mad un o'r ysgellwyr gorau yn y gyngrair yma. Ysgellwyr o'r bryd, Joseph Jones, ti'n ti bwyd ti'n iawn? Ie, good diolch, ie, really good. Fi wedi bod yn gwylio siwrna ti am spel nawr. Fi'n teimlo fel pob tro fi'n gweld ti'n cael fel ser yn y gêm, neu ti'n le asgorio cais. 8 cais o'r 7 gêm. Pa mor hyderus i ti a pa mor bwysig yw hwnna i asgellwyr i sgorio ceisio fel yna? Wel, mae'n rili bwysig. Dyna jofiau diwedd y dydd fel mae forwards yn sgrymio a line-outs, dyna job i goffon o'r ceisio, so, yeah. A ti wedi bod Cardiff RFC tymor mas, so mae hwnna'n mynd i ti? Do, nes i rili mwynhau 2 game pre-season, a gobeithio dod o mewn ar ôl y lig yma, ond nes i rili mwynhau. Ei, mate, fel asgellwyr, fi'n rili edmygu dy gwaith di, ti'n ffantastig. Pob lwc hynny, miss. Diolch. Top man. Mae'n dipyn o dalent war y teg iddo fe di chwarae i Gymru dan 18 yn rhan o Academi Caerdydd fel o'n i'n clywed yn gweud fyna, a ti wrth dy fodd yn ei wylio fe hefyd. Mae'n edrych fel asgellwr naturiol iawn, ydy hynny'n deg dweud? Wel, ie, pob gêm mae'n chwarae, mae'n sgorio, mae'n hyderus iawn, mae po'n efo popeth, so mae'n gryf, mae'n gyflym iawn, a mae'n gallu darllen y gêm yn da iawn, fydd interceptions a popeth. So, yeah, really excited i gwylio heno, a mae'n defio future da o blaen. A Lloyd yn gofyn y cwestiwn pwysig fyna, fel asgellwr, os wyt ti'n sgorio bob wythnos, mae yna hyder yn dy chwarae di, ti'n gwybod lle mae'r llinell gais yna, ti'n awyddus bob tro ti'n camu'r cae rygbi yna i wneud y farc. Yeah, definitely, as. Pan chi'n sgorio pob wythnos, ti'n gyfer hyder i trio rhywbeth newydd, a pan chi'n mor hyderus fel hwnna, mae stuff yn mynd ffordd chi. A gobeithio gen i weld hat-trick efo heno. Gen i weld, hat-trick, ti di galw i'n gynnar, reit te, wel dyna ni, un i wylio o ran Ysgol Glantaf. Ethon ni ofyn yr un cwestiwn i gapten Coleg Y Cymoedd, Joey Williams. Pwy ddylen ni fod yn cadw golwg arno fe heno? Yr un chwaraewr i cadw llygaid ar blwyddyn yma o Coleg Y Cymoedd yw Logan Jones. Mae'n gallu cicio'r pêl yn dda, mae'n gryf a mae'n gweld y gêm yn dda yn ei mhen a mae gyda sgiliau gwych fel pasio. Un arall i wylio heno yma yw Logan Jones, a mae di ymuno da fi nawr. Logan, you've had a great season so far. Have you got another big performance in you tonight? Yeah, we started off shaky down here at Downs Park against Glantaf, but I think as the season's gone on, we started to build. We put in good performances against Llandrillo and Whitchurch, and now coming to the end of the season, I think we're at the most powerful we can be, so if we just play the way we know we can play, we'll be successful and get to the Principality. Boys buzzing tonight? Yeah, I can't wait, yeah, 100%. Hey mate, all the best, diolch yn fawr. Cheers. Nice one, Logan. Right, Ted, when you find out Joey Williams fan hyn, ti iawn, boy? Yeah, ti'n iawn? Yeah, good. Diolch am ymuno da fi. Reit te, chi wedi cael tymor arbennig hyd yma. Pa mor bwysig fydd buddugoliaeth yma i cael chwarae drws nesaf yn y Principality? Bydd yn peth enfawr. Mae wedi bod yn targed i ni dros y tymor. Felly gobeithio os ni'n cael y perfformiad da heno, ni'n gallu mynd yna. Beth yw prif pethau chi eisiau gwneud heno yma, sy'n chwarae? Fi'n meddwl ni angen bod yn direct, lan y canol, a wedyn os mae gwagle ti fast, just taflu'r peri gwagle. Mor syml â ni. Pob lwc, Joey, boi. Diolch am siarad i fi. Geraint, prif y fforddwr draw fan hyn. Ti'n iawn i siarad i fi yn glwy? Cam lawr fyna. Dyma ni, Geraint, ti'n iawn fwy, nice gweld ti eto. Reit te, gym huge hyn yma yn amlwg. Faint wnaethoch chi ddysgu o chwarae Glantaf yma gynt yn y flwyddyn? Ie, Cymru nos yn caled, ar dechrau'r blwyddyn nhw'n llawn heiddi ennill, ond ie, ni wedi dysgu llawer, rownd ardal y dacl a dill mae Glantaf yn defnyddio yn wedi yn amddiffynol, a mae'n rhaid i ni nawr wneud yn gorau i wneud siŵr ni gallu chwarae gêm ni heno. Ie, ffantastig. A blwyddyn diwetha, wnaethoch chi bron cwympo mas o adra na, a sbiwch arnoch chi nawr. Sut teimlad i wneud mor dda eleni? Ie, yn ymwneud targed i gorffen yn y 4 uchaf. A mae'r natur y gyngrair yn anodd iawn. Chi'n gweld nawr gyda Caerdydd ar fro. Chi'n gallu bod yn y 4 gorau, a nawr mae'n edrych fel nhw yn yr un sefyllfa ni blwyddyn diwetha. So mae'n anodd, a mae'n testament i cystadleuaeth. Geraint, diolch yn fawr am dy amser. Pob lwc, mate. Cheers, mate. Diolch. Ie, pob lwc yn wir i'r ddau brif y fforddwr. Ni'n gobeithio bod Llywarch ap Myrddin, prif y fforddwr Glantaf, yn mynd i fod yn ymuno gyda ni yn y man. Ond cyn hynny,
Beth am ni sôn am asgellwr arall, pam lai, Jack Piontecchi, Coleg Y Cymoedd, nawte, Theo, fydde ti wrth dy fodd gyda hwn, cymolwg ar hwn i ni, mae'r symudiad yma'n hyfryd, ag yw e? Ie, mae'n rili dda gan Jack, sgo. Y pic yn taw, mae'n dod off ei asgell i dod mewn, cael ei dod ar bil, good llinell, step on hyrgl, a mae gen i gasu i gorffen hefyd. A fydde ti wrth dy fodd, fi'n siŵr. Lloyd hefyd, gyda rhywbeth fel na. Lloyd wedi gwibio nôl ato ni war y teg, ddim allan o bwff. Darnau bapur yn mynd bob man, mae'n oer boes bach. O ran, oedd yn ddiddorol be oedd ti'n gofyn i Geraint Lewis fyna, hyfforddwr Coleg Y Cymoedd, ynglyn â'r ffaith bod nhw'n meddwl bod nhw wedi dysgu gwersi o'r gêm na'n gynharach yn y tymor yn erbyn Glantaf. Set am ddiffynol, falle. Mae hwnna'n gallu bod yn werthfawr iawn yn diwedd pan mae rhywun yn chwarae nhw am yr eildro. Ie, wrth gwrs, chi'n cael teimlad o sut mae nhw'n chwarae, ac wrth gwrs gan chwarae yn erbyn nhw'n gynt, gyda'r analysis, fi'n siŵr maen nhw gyd yn neud gyda Geraint Lewis, gyda Gareth Wyatt, sy'n hyfforddi yn Nghasnewydd. Maen nhw'n gwybod ei stwff, a fi'n siŵr nhw wedi dysgu lot o'r brofiad nhw gynt yn y tymor. Wel, nes i addo, bydde Llywar Chap Myrddin yn dod i ymuno gyda ni ac ar y gair, dyma fe, helo, Mr Myrddin. Dyna be, mae Theo di bod yn dy alw di, reit Mr Myrddin. Gwyth ni, siwt ddisgybl oedd e'n rysgol, cydwybodol iawn? O, na, dda chwrdd teg. Oedd o'n bach yn shei i ddechrau, actually, ond oedd allan o'i grecan, ac na, oedd o'n bleser gelach chwrdd teg. Wel, ni newydd bod yn gweld i best blitzer y teledu, ac oedd e'n dda iawn mor y teg iddo fe. Siw mae rhywun yn teimlo cyn y gêm yma, achos pan mae rhywun yn edrych ar y Cynghrair, mae gyda rhywun ail gyfle, ond dos dim ail gyfle heno, se? Na, mae'r Cynghrair i gyd wedi bod yn adeiladu at y gêm yma, at hyn yma, so na, edrych ymlaen, rili edrych ymlaen. So mae o'n dweud, chydych yn i ddwy ffordd, mae'n pwysau, neu mae o cyfle i roed eich siampl gorach i chi'n yna, dyna'n gobeithio wneud hyn yma. Fel criw, chi wedi bod yn ei wych drwy'r tymor, a wi ddim yn disgwyl i hyfforddwr i bigo un allan yn fwy na'r gweddill, ond pan mae rhywun yn edrych ar chwaraewr fel Tom Howe, mae rhywun yn meddwl falle sy'n ffipin o ddyfodol. Yndi, na, mae'n dipyn o talus, mae'n dda iawn. Mae o'n siarad o Sam Warburton mewn i dechrau'r wrsos, a mae hoci efo genuine efo popeth yn mynd amdano fo chwarae teg iddo fo, ond o ran cymeriad, o ran steil chwarae bob peth, so na, mae'n hoci'n da, ond mae wedi tyfu lot lenni, a wedi dysgu tyfu lot dros y blynyddoedd nesaf. Alla ofyn yn gyflym iawn, Sam Warburton, be, mwyn ysgogi'r boes? Ie, na, jyst fewn fel i ran o fel swydd yn Caerdydd, mae wedi bod yn fewn, mae ar y bod y director, so mae'n dda, briliant cael cyswllt yna. Oedd yn y gym ni am 10 to 7 bod y dillun. Chwarae teg. Sut ti? Yeah, good. Obviously, eleni, colli allan yn Ddyfri, bach yn siomedig, ond beth mi'n neud bod yn yma i wneud siŵr bod yn ddim digwydd? Da ni wedi sôn yn byd amdan unrhyw beth ar ôl hyn yma, really, so mae ffocws ni gyd i bod ar gêm yma, a wedyn, gobeithio, ffocws mowr ydy bod ni'n chwarae'n gorau hyn yma, a wedyn gan i os mae'n mynd yn. Pob lwc. Lloyd, os gen ti rhywbeth ti eisiau gofyn neu ti'n iawn, ti allan o gwestiynau? Pwy yw'r asgell y gorau? Dwi wedi gwyth nawr. Joseph Jones a Theo Cabango. Cefn o'r rydon, so i ddawt yn gwyth yna. Na, mae Joseph Jones e hwn nec rydon. Gwych Llywar, chnewn ni adael ti fynd i'r stafell newid i weid y geiriau ola. Lloyd, y cwestiynau trif gar i gyd, wrth y modd. Reit pen ar y bloc. Pwy sy'n mynd i fynd â hi heddi? Achos mae hanes y gweithio ni falle taw Glantaf yw'r ffefrynnau, ond fel o'n i'n gweud, un gêm yw hon heno i fe. Theo? O, mae'n bod yn Glantaf. Neu fydde ti wedi gallu mynd ôl i'r ysgol eto fydde ti? Na ti, oce. Mae'n rhaid i fi dweud Cymoedd felly, ond fi genuinely yn meddwl ar ôl chwarae yn gynt bod nhw wedi dysgu lot efo weles i Gareth Wyatt, Geraint Lewis, maen nhw'n gwybod ei stwff, felly ni'n gobeithio cael gêm gwych a fi'n mynd am y Cymoedd heno yma. Dyna ni. Wel, mae un ohonoch chi yn mynd i fod yn iawn erbyn diwedd y nos. Reit wy'n falch bod chi yn gwisgo menig, achos mae'r ddau ohonoch chi yn mynd i sylwebu ni nawr. English language commentary available. Theo is going to go and join Sean Holly for us, ond yn Gymraeg mae Lloyd yn mynd i ymuno efo Owain Gwynedd, a wy'n gobeithio Owain bod gen ti het, menig a 2 got mlaen. Noswaith dda! 2 gos mlaen, gen i Long John's vest, bob dim cas mae'r wardrob ymlaen, gen i noswaith dda a chryso cynnes i barc yr arfau rownd gyn-derfynol, Cynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru. Glantaf, fyddwch chi'n gwybod ar ffynod ar frig y Cynghrair am y tro cyntaf yn ei hanes, a hynny yn ddigiro yn croesawu y cyn bencampwyr Coleg Y Cymoedd a'r ffenod yn y bedwerydd. Mae'n mynd i fod yn chwip o gêm, a gadewch i ni edrych ar y tîma fel mae'r chwaraewyr yn paratoi i ddod i'r maes. Mae'r tîm yn dienwi
ei chwaraewyr cryfa nhw ar gyfer hon. Digon o dorf yn yr Eisteddlau agosau i dod i gefnogi y tîm lleol. Ysgol Glantaf wrth gwrs gollodd yn y rownd derfynol i Llanymddyfri flwyddyn dwytha. Llanymddyfri eisoes wedi selio lle nhw yn y rownd derfynol. Mae Glantaf yn gobeithio ailadrodd y gamp yna ac ailadrodd rownd derfynol 2023. Gadewch edrych ar y tîm ata. Glantaf, mae'r garfan yn cynnwys 11 aelod o'r Academi Rhanbarth, hefo 6 wedi henw yng ngharfan dan Ddeunaw Cymru. Un o'r rheina ydy seren y tîm Tom Howe, y bachwr yn cael ei weld fel seren y dyfodol. Ta'r wythwr a'r capten Tom Cadman ydy talisman y pac yn ôl y tîm hyfforddi. Y maswr Will Adams, canolwr fel rheol, ond allan ni bwlch y maswr arferol Lloyd Lucas sydd wedi anafu ac ar y chlygad ar Joseph Jones. Prif sgoriwr y tîm hefo 8, ysgoriodd hat-trick yn erbyn y Cymoedd yng ngêm agoriadol y tymor. I'r Cymoedd, mae 2 chwaraewr dylanwadol yn amserol yn ôl o anafiadau yn yr wythnosa dwytha. Y mewnwr a'r capten Joey Williams a'r maswr Ben Cwmer. Y 2 holl bwysig wrth arwain y tîm o gwmpas y maes. Mae Logan Jones a Ion Leisian yn lon llawn y canol. Ac yn y pac, does dim angen edrych llawer pellach na Dylan Barrett. Cadar yn y sgrym ac yn gariwr blaenllaw i'r tîm. A mae'r wythwr Ion Deisi wedi cael ei ddisgrifio fel lwmp. A'r dyfarnwr heddiw wedi Carwyn Sean. A mae o'n cael ei gynorthwyo gan Matthew Leon a Will Goodwin. Wrth ni weld Glantaf yn cychwyn yn chwarae yn y glas traddodiadol o'r chwith i'r dde. A'r Cymoedd yn yr di. A'r twtch o wyrdd llachar. Gicyr lawr y cae. Yn Dygol bach o diriogaeth gan Ben Cwmer sydd wedi cael ei ddisgrifio o chwaraew sy'n cicio eitha tipyn ond cicio'n gywir yn cicio'n dactegol. Ac mae Glantaf yn cwtogi'r lein yn gynnar 4 wrth i Haw. Tfeidiad yn y blaen i bas arall ar sgôr cynnar i Glantaf. Tom Howe, y bachwr, wedi cael ei alw'n seren ar ddechrau'r gêm ac am ddechrau o fewn munud yn unig. Glantaf hefo symudiad wedi baratoi ar y maes ymarfer. A fydd hynny'n bendant y tynnu gwynt allan o hwyliau'r Cymoedd. A fydd Llywarch ap Myrddin sydd siŵr o fod wedi bod yn trafod efo'r tîm o flaen llaw. Dyma'r symudiad, os ni mewn safle, triwch hyn. Dwch ni y ffigiad ac yn hwyr ddod i fewn. Mae Prigocic a'r bas yn ôl wedi dal y Cymoedd yn cysgu. A Lloyd, wel i'r Cymoedd, the big D. Na, chwarae teg, syth off y cae ymarfer fyna yn amlwg. Dwi'n gwneud i analysis oedd yna'n rhywbeth o'n nhw'n targedu, falle gwendid yn llinell Coleg Y Cymoedd a chwarae teg chi'n ffili cael dechreuad well. Na, cywirdeb o'r cychwyn, Haw yn dathlu cyn tirio. Ond dyna mae'n olygu i Glantaf, dyna mae'n olygu i Tom Howe, dathlu nerth i ben. Glantaf 5, Cymoedd dim. 2 munud ar y cloc. Sy'n golygu bod gan y Cymoedd digonedd amser i ymateb. Retreat! Y gigna yn troelli'n yr awyr. Wedi cholli. The knock on, he's accidentally in front, boys. Love the scrum here, okay? Cic anghygol fyna, spiral bomb. Chi ddim eisiau hwnna o dan goleuadau. Ie, mae'n noson oer y dwylo. A fod yn rhewi yn gynnar. Am gyda bach amser lle i godi'r tymheredd i gael o dwylo na wedi cnesu. Ond ie, just wedi cyrraedd i Tom Payne. Crouch! Bind! Cyfle felly, bach o diriogaeth, bach o feddiant am y tro cyntaf i'r Cymoedd. Williams, y capten, yn bwydo. Goro brwydro amdan hi ar fôn y sgrym na. Allan i'r ochr chwith. Gig treiddgar. Mae'n da gan. Y maswr a Payne dan bwysa.
Cymoedd. Yn ymateb yn dda. Cadw'r Glantaf o fewn I 2 hynod o bwysig i'r Cymoedd ymateb yn bositif i'r cais na. Mae'n galed yn seicolegol ar ôl ildio mor gynnar wrth gwrs. A hyd yma, mae'n wedi yn dda iawn yn dod i'r pwys yn ôl ar Coleg Y Cymoedd. Glantaf, sori. Fe wedi cael ei wirio yn ôl ochr y Cymoedd, felly. The attacker release! Mae yna ar y tir I Williams. Pod o 3 yn disgwyl yn y canol. Barrett yn cario ar frig ystadega. Cario Cymoedd. Mae'r niferoedd a hefyd yn bositif y croesi'r llinell fantais na. Ond Glantaf. Yr ergydion yn hedfan I fewn. Nôl ochr Gwt Barrett eto. Defnyddio ddwylo tro hyn. Eto newid cyfeiriad. Ar hengfair, Logan Lloyd. Ddim yn ei llawer o dir ar hyn o bryd. Yr ymwelwyr. Eto, yr amddiffyn. 2-3 o'r crysa glas yn hedfan I fewn ac ar hyn o bryd mae'r Cymoedd yn colli tir. Bach yn gul, bach yn gwta. Alla dangos maen nhw'n gorau rhoi cyrff I fewn i'r ardal o dacl. Williams yn mynd ben I hun. Di-gyfeiriad yn ôl. Dan bwysa a wedi'w dwy'n ar y tir gan Brigotzic. Ond arbennig Glantaf. Y dwyster o'r cychwyn ar I ycha. Gwaith gwych gan Coleg Y Cymoedd yn gyntaf I dwyn y pel o'r lein, ond wedyn, yn edrych bach yn dryslyd yn ymosod, dim lot o strwythyr fyna, fel wedys ti llydan iawn, a jyst yn redeg arbennig hun a mae'r gamgymeriad wedi dod. Rhaid gofyn ni'n gweld Lincoln Hall yn cael ei hyrddio am yn ôl. Sy'n rhoi y pwysa wedyn ar y gweddill gan gywynwys y captain Joe Williams. Sy'n arian byw fel rheol. So much weight there, boys. Come back, okay? Just reset. Just be stable, okay? Not too much weight. Ewch ni weld y tynheredd yma henod. Fyddi gyd I bod yn cwyno bod ti'n oer. Ni'n cwyno am reswm 1 gradd Celsius. A fawr y gymyla sy'n golygu un peth yn unig. Oeri neisi ymhellach. Gobeithio bod ordors pan oedd y de am hanner amser wedi cael ei wneud. Fi wedi wneud i'n barod. Iawn ta, Glantaf yn gorau mosod y dymder y tro hyn. Syth lawr y canol, mae Iwan Penri. Un arall sydd wedi bod allan anaf am rhai misoedd ac yn ôl. Yn holliach yn yr wythnosa dwytha. Yna'n gic arbennig lawr y cae. A dyna'r peth hefo Glantaf. Mae yna chwaraewyr rhyngwladol ar hyd y cae gan gynnwys Penri a Jones yn chwarae yn y tîm dan ddeunaw llynedd. Mae lot o brofiad yn tîm Glantaf. Ti'n gwybod, pam ti'n gwybod bwys fel na yn y carfan, mae'n rhoi chi hyder a mae hyn yn weledigaeth anhygoel. Maen nhw'n gweld bod y 50-22 arno, nhw'n gweld falle mae'r cefn y cae ddim wedi cyfro'n iawn gan y Cymoedd a dyna beth yw profiad a y bwys wedi bod mewn camper yngwladol yn cael. Ac dwi'n siŵr bydd y Cymoedd yn effro erbyn i'r symudiad ar flaen y lein. Anffodus fyna, actually, just cyn y 22 oedd ein i'n meddwl 50-22 oedd e, ond chwarae gwych. Trwch blewyn ydi. Cymoedd wedi dwy'n I dda. Davies, dyma'r bylchiad gan y Cymoedd. Y cic lawr y cae. Payne sydd ar ei hôl I hefyd. Joseph Jones. Am yn ôl, lwcus bod ddigon y glynder. Cyfla I ail sefydlu a nel i'r gic am yr ystys Barrett. Sydd methu ei dal hi. Ond yn digon ffodus. Ac yn amod ni'n gweld camgymeriad fel ag yn y gwybiwr. Mae fe'n digwydd i'r goreol. Cyffyrddiad cyntaf fe o'r gêm, ond fi'n siŵr rhywun o safon Joseph Jones, bydd hwnna ddim yn effeithio fe. Bydd yn sgorio ceis nawr, gwylio. Dyma'r bylchiad. Y bachwr yn fficio ac yn mynd Logan Lloyd. Hefyd o gyda'r cyflymder. Ond Tom Howe, am gyflymder gan y bachwr. Just open this gap up, boys. Tracio nôl. Just open this gap a meter, okay? Gic yn diwedd. Come on, just open the gap. Digon da. Tuag at yr hanner. Logan Lloyd. Tuag at y cynffon wedi dderbyn gan Hall. Mynd yn llydan y gynnar. Torri nôl. Tu fewn mae Logan Jones. Dal I fynd yr un cyfeiriad. Cario yn gry. Dyma lle gafon nhw draffodd yn gynharach yn chydig funud yn ôl unwaith mae'r momentum. Dechrau slofi. Glantaf yn cystadlu yn frwd, yn cystadlu
ar y tir. Drwy dwy'n ei gwrthrycio. Yn hedfan i fewn hefyd mae James Harding yn gwisgo 4. Mae'n ei slofi'r meddiant, felly un dewis. Ond i codi'r gic gan Cwmr draws y cae i gystadlu. Knock on advantage. Mae'n mynd ymlaen oddi ar law. Fernandez. Knock on advantage here. Eto yn achos y problem ar gic uchel yna. Chwarae dda fyna. Sylweddoli o'n nhw ddim rili mynd man yn ymosod, felly rwy cic lan a roed pwysau nôl ar Glantaf a mae wedi gweithio mas yn iawn, ond hoffwn ni weld bach mwy o strwythyr yn ymosod Coleg Y Cymoedd, dim ond wyth munud mewn i ond dim lot o strwythyr hyd yma. Sgrym flaenorol yn gweld Glantaf efo'r goruchafiaeth. Ar heng flaen Elgan Thomas, Tom House, Sean Hill, Ben a Dylan Barrett, Logan Lloyd ac Evan Nicholas Ngazu. Wel, Joey Williams yn bylchu'r ochr, gwta, torri'n ôl tu fewn, angen cymorth yna mae'r rhif 6 Lincoln Hall. Cystadlu eto gwrthrycio gan Glantaf yn yna, a rafu'r ymosod. Mae yna Barrett dros y top gan Cwmr, mae yna gyfle un bas arall yn llydan. Edwards am y gornel, a mae'r Cymoedd wedi ymateb mewn steil. Kylan Edwards, y sgoriwr. Gwaith gwych fyna, Joey Williams yn adnabod y gwagle ar y ochr dywyll. Nes i weld nes i ddim galw fe, nes i weld ac yn syth cyn i ni cael cyfle i ddweud nhw beth, oedd e wedi mynd. Nes i siarad i fe cyn y gêm, fe sôn am chwarae gêm cyflym, a mae fe'n electric fyna, a fe sydd wedi creu cais na, wrth gwrs, gan bwyll wedyn i cadw y penna a lledu'r bel i'r gwagle. Dyna bo. Sgrym Jess yn troelli y cyfer y cywir i'r mewnwr. Y Cymoedd yn dda fan hyn, ond dan bwysau Glantaf efo'r cyrff yna i gystadlu. Ond y bylcha yn llydan a'r bas na oddi ar y chwith gan Rhys Wyatt. Ac Edwards yn neud yma esgellwr yn neud a gorffan y symudiad a'r gic na yn anhygoel oddi ar yr asgell y droed anghywir a'r Cymoedd ar ôl dechrau Simsan ar y blaen. Glantaf 5, Cymoedd 7. Diolch i Kylan Edwards. Oedd yn hanfodol i'r Cymoedd ymateb i'r cais gynnar hwnna. A chwarae teg, mae rygbi gyd wedi bod yn hanner Glantaf ers ni, felly ymateb gwych gan y boys mewn gwyrdd a di. Pwy bydd hapusad? Wel, yr atab fydd Geraint Lewis. Yn wedi gwrth ystyried bod y Cymoedd allan dod i fewn fel y tîm gwanna'r bapur oherwydd canadair tymor, oherwydd y canon yn ar ddechrau tymor. Ond eto mynd lle, roedd y rhyddid dros am llawer o ddisgwyliadau, roedd y rhyddid i chwarae. Fi'n meddwl bod nhw wedi dysgu lot o colli lawr fan hyn gynt yn y tymor, a dyna beth mae hyffordd yr achwraewyr dda yn neud. Cic Letchos arall amlwg yn dacteg, sydd wedi ei benderfynu y flaen llaw. Sawl cic Letchos, sawl cic uchel wedi bod, a Coombs yn trio adnabod y gwagle. A wyth gwagle na chwarae teg sy'n gyda chwaraewyr fel Jackion Tec i chi eisiau per yn ei dwylo fo, ond fel asgellwr mae'n rhaid i chi fod yn alert i aros ar y llinell a cadw'r width na. Opsiwn da, ond hyderus oedd ystyried bod nhw'n y 20 ac y beo wedi cael ei rhoi nôl i pac tîm y brif ddinas, a mae hwnnw yn cripian ymlaen. Y beo dan ysgwydd Tom Howe. Dal i fynd ma nhw. Nôl i fewn, mae Nicholas Ngazu yn gorau gweithio. Cripian, cam wrth gam. Mae'n rhoi'r gorchmynion, mae Mason Daniels. Tom Howe a drosod am yr ail. Ac os ydych chi'n gofyn pam bod y boi yma wedi cael cytudeb 2 mlynedd gan y rhanbarth, wel dyna chi reswm i chi ymateb i'r sefyllfa ac yn sgorio ei ail. Chwarae teg, so'n siŵr beth yn digwydd yn y sgan, mae symud yna, nath o jyst agor lan iddo fo, ond wrth gwrs, llygad gwych a ymwybyddiaeth gwych i adnabod y gap na. Blaenwyr dan bwysau lle ambell corff arall yn gymryd fewn i gymerthwyo sy'n golygu bod y gwagle yna. A Tom Howe yn codi ei ben yn synhwyro bod y cyfle ar gael, ac am fachwr mae gen y fo gyflymder.
Mae da fe cyflymder, chwarae teg. Bach mwy o gyflymder na pryd welson ni Logan Lloyd yn redeg yn hyrddio lawr y cae gynt yn trasio cic. Mae fe'n bwy athletic iawn i fe, Tom Hall. Yn ddia hefyd yn gry iawn wrth weld i osgo corff a'r trosiad yn gywir sy'n golygu bod Glantaf wedi ail sefydlu'r bwlch o 5. A fydd Llywarch ap Myrddin ar tîm y fforddi tipyn fwy bodlon. Glantaf yn trio ail sefydlu y tiriogaeth cic lawr cae wedi ei dderbyn gan Edwards sy'n ei thario yn ôl, ond wedi cael ei tharo yn ôl. Mae'r bel Glantaf eto, maen nhw'n i dwy'n i ddigon parod i wrth ymosod. Haw eto. Bach o wadle tua'r cefna, trio holli'r tri ôl. 50 dwyr i gan bron iawn. O yna fodyn troi dros y lein, na medd y dyfarnwr cynorthwyol. Ben Cwmwr yn neud yn rili dda fyna i cadw'r pêl ar y cae chwarae. Ond fi'n meddwl mae'r backfield na yn edrych fel problem ar hyn o bryd. 2 waith nawr. Ffantastig fyna, gwaith chwych. Ond 2 waith nawr, mae'r cic tu ôl wedi achosi problemau iddyn nhw. Dwy waith, mae symudiadau o'r lein di achosi problema i'r Cymoedd, i'r cynffo mae Haw yn mynd, y taflen yn gywir, oddi ar y top, mae Glantaf yn mynd y tro hyn, defnyddio'r olwyr, syth lawr y canol, hanner bwlch, newid cyfeiriad Haw eto, y barodd yn llygadu atrig, pwy sy'n ei stopio y taran yma. Teg at Cadman, y capdan. Mae yna wagle'r llydan os yw'n gallu mynd at Channel 13 a dyna fo'r bwlch. Ond y prop pen tin, Sean Hill sydd yna yn dadlwytho a'r Cymoedd yn sigledig. Di dwy'n ni, di hangfa i'r ymwelwyr. Ond dyna ni, ella enghraifft cynta o fygythiad olwyr a symudiadau chwym Glantaf. Falle Sean Hill oedd y person anghywir i bod yn y sefyllfa fyna, ond gwych i bod nhw'n canfod y gwagle a canfod lle i symud y bel a trafod y bel. Newid cyfeiriad a newid y bel a symud y bel oddi ar y tir o'r sgarmes y sydyn. Gwyd o slic, sa olwr os fysa Bailey Coots wedi cael y bel, dwi'n siŵr sa dan y pist. Williams efo sylfaen tro hyn i roi bel allan i'r olwyr. Ni edrych am ella sylfaen gwell gan Logan Jones. At Cwmr. Sy'n rhoi yna dros dryslus, ella ddim yn cael gymaint o beller sa fo'n ddymuno. Mae'n ddigon diogel. Ond un peth fydd yn peri gofid. Lloyd ydy'r symudiadau yma o'r lein gan Glantaf i bob pwrpas. Cais yn y funud gynta, cais o'r sgarmes symudol, a'r symudiad dwytha brondi arwain at gais. Wrth gwrs, bydd y Coleg Y Cymoedd y boys na yn ofni hwn braidd wedyn, ond mae rhaid cael ei lan a trio eich gorau am ddiffyn ni wrth gwrs. Oddi ar y cefn syth lawr y canol ma. Penri. Mor hawdd a hynny. A mae Mason Daniels wedi coesi trydydd ysgol gyfun Glantaf. A'r Channel 12 na yn cael ei holli'n rac stupid airs ar mewnwr sydd yn dathlu. Chwarae tegos, nes ti galw hwnna? Ar pli rhwyd at y cynffon Prigodzic oedd y targed a'r dadlwythiad yn wych gan Iwan Penny cyn ganolwr tîm dan ddeunaw Cymru. A cryfder gan Daniels. Ac fydd Cymoedd yn teimlo bod yr ymddiffyn yn rhy feddal, yn rhy hawdd i ildio hefawr o wrthwynebiad. Chwarae teg, fi'n meddwl mae'n dwi targedu y link na rhwng, mae Glantaf wedi targedu'r link na rhwng Cwmr a Logan Jones fyna, lawr y sîm, fel maen nhw'n dweud, a Iwan Penny ongl hyfryd, ond oedd neb fyna i stopio fel, felly
camgymeriad falle gyda'r amddiffyn rhwng y 10 a'r 12 o Cymoedd. Glantaf 17, Cymoedd 7, 10 pwynt o fantais. Erbyn hyn, i'r tîm ar ffenod ar y frig y Cynghrair. Sgoriwr Daniels yn codi'r bocs tuag at y hanner. Bach rhy bell y bosib yn gwahodd y gwrthwynebiad gan Caelan Edwards. Er bod Glantaf wedi ymosod yn dda, mae'r amddiffyn wedi bod cystal ar y cyfan. Logan Jones yn ffigio ar ei ysgwydd mae Iwan Leisian. Eto, fan hyn mae Glantaf wedi cael ei, neu'r Cymoedd wrth i ddweud i chael ei bach yn anoddach, croesi llell fantais i roed ei hunan ar y droed blaen a colli tir maen nhw. Ie, fi wedi sôn sawl tro am y strwythur, nhw ddim yn cynnig lot ar hyn o bryd, a gyda Glantaf yn ymosod mor ffyrnig. O, cegletos arall gan Cwmwr yn berffaith. Eto, ennill tir, i codi'r pwysa. Ar gyrion y 20 mae'r Cymoedd. Barrett. Yn ymestyn amdan hwnna tu ôl i'w gefn. Tom Howe eto. Yn dangos bod o mor gyffyrddus yn amddiffyn a mae o yn ymosod. Deisi gwrth rycio eto mi oedd. Llewch y myrddin i deud yn yr wythnos mae hynny yn racteg sylfaenol gwrth rycio ar bob achlysur. Lle bach yn orowyddus sy'n yn cadw'i pwysa. Ac yn synhwyrol o bosib Cwmwr yn mynd at y 3 pwynt. Chwarae teg wedi bod yn impressed â Iwan Deisi heddiw ma. Mae wedi cael o'r bêl sawl tro. Mae fe'n ddyn hynod o bwerus. A Cwmwr chwarae teg, mae o'n gallu gweld y cae yn ei holl agoniant ac yn gweld y gwagle, a mae'r gwagle wedi bod ar y cyrion amddiffyn Glantaf. Cwmwr 78% tuag at y pist ar ddechrau'r dydd. Hynny yn parhau, 3 pwynt. 7 ydy'r gwahaniaeth ar y sgwrfwrdd. 17-10, draw ni at Catrin. Ie, ac yn cadw cwmni fi, canolor Caerloyw a Chymru, ond yn bwysicach yng nghyd-destun y gêm hon, un o gyn-foes Glantaf, Max Llywelyn. Be ti'n neud o'r gêm hyd yn hyn? Mae wedi bod yn rili dda, actually. Mae'r safon bod yn uchel iawn. Ti'n gwybod bod Cymoedd yn kick on na, lot o kick passes. Mae'r siap sydd gan Glantaf, really impressed, actually, ar y safon. Ie, mae'r teimlad os bod y ddau dîm yn brwydro i lle yn Stadiwm Principality drws nesa, a bod i yn gêm lle, yn amlwg mae'r ddau dîm eisiau ennill, a maen nhw'n tawlu popeth ati. Ie, maen nhw. Mae'n neis i weld, really, bod mae'r cenhedlaeth nesaf, mae'n trio chwarae, ddim just fel kick o'r bil ar edrych ar ôl i, so, ie, mae fe'n dda i weld. A Llywarch ap Myrddin, y prif hyfforddwr, be oedd yn dyffordd i di flynydde nôl? Ie, mi oedd, ie. O'n i'n dwlu fe amser yma yn Glantaf, a dwi'n siŵr bod y bechgyn yma yn gwneud yr un peth, so mae'n dda i weld, really. Ac un cwestiwn ola, di Sadwrn, gêm fawr yn erbyn De Affrica, ti yn y tîm na, eich chi'n barod? Ie, wrth gwrs, ti'n meddwl bod ni'n barod. Byddai'n cyfle dda yn mynd yn erbyn fel y gorau yn y byd, so ie, gobeithio bod pethau'n yn iawn. Max, diolch am gadw cwmni fi a pob lwc di Sadwrn, diolch o galon ti. Da, gweld y cyn chwaraewyr yn dod i gefnogi a bod y cysyllta rhwng yr ysgol dal o fyw ar lefel uchel ffosib yma yng Nghymru a Glantaf. Tîm Max Llywelyn yn ymosod, edrych am y 4 cais yn barod. 5 pwynt bonus yn y fantol heno wrth gwrs. Ond wedi dwy'n. I bach yn wallus gan Bailey Coots. Di cael fawr o'r bel i ddwylo fo'n trio creu argraff. Taro Cwms. Cwmwr oddi ar y bel i ddechrau, ond Siom mellau gan Coots yn y pen draw. Ie, gwaith da yn greiddiol i Leisiwn i stripio'r bel na, ond yn ffodus i just camu mewn, just i'r ysglif. Sgwni, os bydd hat-trick yn fan hyn. Ond y Cymoedd wedyn ddau neu llanast o'r sgarmau symudo, felly goro edrych am opsiwn B ma Glantaf. Daniels edrych i'r dde, edrych i'r chwith. Tuag at y capten Cadman, eto drost, felly fantais. Bach yn ddryslu ma Gabe Williams, brawd Teddy Williams, ond yn
Dim croesi ar Garlam, yr chwaraewyr yn dod. Mae yna fylcha, I bas arall. A mae'n gais drosodd. Mae Joe Fernandez I seithfed o'r tymor. Chwarae teg, dydio'n peryglis iawn ar y asgell I Glantaf. A ti'n be na beth mae asgell fod da'n neud, maen nhw'n dod oddi ar ei asgell a chwilio am waith, a oedd yn torri llinell hyfryd, llinell bydd unrhyw canolwr yn browd iawn o. Pedwerydd cais Glantaf yn holli yr amddiffyn. Cymoedd methu ail drefnu ac ad drefnu mewn pryd. Ac wrth i bod y pedwerydd wedi sgorio yn barod, mae'n dechrau teimlo fel fydd hi'n dalcan calad I Coleg Y Cymoedd. Ac wta 25 munud ar y cloc. Trosiad eto wedi I fethu 6 pwynt wedi fethu tuag at y pist, ond eto y basfa jes yn oedi am ryw fymryn I dynnu'r amddiffyn agos I fewn a'r salwt na I ddweud diolch. Y gwaith da I gyd I wneud ar ochr dde yma, y blaenwyr mawr yn achosi problemau yn cario'n galed a yn sydyn reit mae llinell amddiffyn Cymoedd wedi mynd yn cul iawn. Glantaf 22, Cymoedd 10. Dwi'n yn teimlo bod Cymoedd angen sgorio nesa. Yn gicra tuag at y llinell 20. Os ydych chi rhan y Cymoedd o'n Lloyd, be sy'n negesio? Sut ti'n trio cael allan rhyw elfen o banic fydden nhw'n gweld y sgorfwr mae'n wedi holi o ddeuddag? Sut ti'n ail drefnu ac yn newid pethau? Llan ffydd ynddo chi'n I fod yn onest. Fi'n meddwl bydd falle bach yn nerfus yn dod mewn i'r gêm ma ar ôl colli nhw gynt yn y tymor ac ni'n sôn am y chwaraewyr o fri sydd da Glantaf. Ond digon o amser I ddod nôl, ond I fi, mae'n rhaid trafod y pêl bach yn well. Mae Ben Cwmwyn yn dda iawn I adnabod y gwagle, ond o rawn y 15s, mae'n rhaid nhw'n neud yn well i'n meddwl. Trio mynd y basta ddim yn gywir uwch ben Logan Jones gyda mest amdani, y gic na'n synhwyrol. Joseph Jones yn gor'o adfer y sefyllfa lawr y cae yma'n gic dda hefyd. Rhoi pwysa ar Edwards, sgoriwr unig cais y Cymoedd. Bach o fatiog ar hyn o bryd. Dal I fynd, mae yna i'r Cymoedd. Ond yr gwagle yn diflannu'n gyflym. Yn mol tacl heb freichiad i'r penderfyniad. Hynny gan Alfie Prigodzic. Yn I benwysg. Ac neu sôn Glantaf wedi gorffan ar y frig y Cynghrair. 6 buddugoliaeth, 1 gêm gyfartal, y hynny'n erbyn Coleg Sir Gar. Tra bod... bod hwnna'n... Bach yn uchel, meddwl. Bach yn uchel, ie. Penderfyniad yn gywir. Tra bod y Cymoedd I gorffan yn bedwerydd. Diolch I buddugoliaeth yn rownd 7, y rownd ola o'r Cynghrair yn curo. Cymoedd yn curo'r eglwys newydd o 32-19 I sicrhau lle yn y gemau ail gyfler rownd gyn-derfynol. Ennill gan y Cymoedd y blaenwyr yn heidio gwmpas y bêl yn draddodiadol. Y pac sy'n bod yn gry gan y Cymoedd. Ie, Cigos. Prigotsiet seto yn ildio. Datgymalu o'r sgarmes ac yn ail ymuno. Mae yna wagle mas yn llydan, yn tebyn os nhw'n gallu symud e. Y gic eto'r... O, mae yna yn y fasged! Ond ni'n gallu gweld sy'n dod o fyny fan hyn. A mae Jack Piontecchi wedi sgorio. A diolch I droed Ben Cwmr. Ie, yn amlwg, mae hyn yn rhywbeth mae nhw wedi identifio cyn y gêm. Trydydd cic traws y cae, mae Ben Cwmr wedi trio. Dau o nhw wedi gweithio ar un yna. Gweithio gorau, chwarae teg iddyn nhw oedd wagle mas, oedd nhw lot o straen ar llinell amddiffyn gan cymryd y pêl i'r llinell. A falle Tom Payne bach yn siomedig fyna, bod e just yn methu sut oedd y pêl yn teithio trwy'r awyr, ond ie, gorffeniad gwych gan Ben Cwmr hefyd. Ie, di cam ddarllen
Y ffordd oedd y bel hedfan trwy'r awyr, oedd hi ar droed Cwmer. Cwmer eto yn gywir hefo'i gicio fo. Ac os ydyn ni'n meddwl bod Glantaf sydd wedi sgoro 4 cais am redeg i ffwrdd o hwn, meddyliwch eto. Glantaf 22, Cymoedd 17, 5 pwynt yn unig ydy'r gwahaniaeth ar y sgorfwrdd. Ni'n gyfo chydig munud ar ôl o'r hanner cyntaf yma. Bydd y Cymoedd llawn hyder, gall nhw mynd lawr y cae, sgorio un bach arall. Logan Jones, dim lol, lawr y cae. Adams, camu un ffordd, camu'r llall, cryfder. Adams, wrth gwrs, yn ganolwr, fel rheol, yn gry. Taco! Bwysa, rhywfaint ma, Cwt. Taco release! Adams o safle, wedi cael ei dar ymlaen gan Sean Hill. Dim cyfle i wrth ymosod, a Glantaf o tro cynta allan bach yn ddigyfeiriad. Ie, dwi'n meddwl y llinell yn dda, mae'r siapio maen nhw'n redig yn dda, jyst cam drafod o dda, oherwydd, bwy mawr fel Sean Hill yn edrych rong o'na, mae'n cymryd tipyn i stopio, a fi'n meddwl beth sy'n fe wedi mynd yn trwy i fod yn onest. Ond ie, unlwcus fyna, a cyfle i'r Cymoedd cael yr pwysau off yn nhw bach. Reis Catrin bod yn crwydro'r yslis na, pwy sydd wedi ffeindio rwan? Wel, Geraint Lewis, hyfforddwr Coleg Y Cymoedd. Geraint, tipyn o gêm hon, i chi yn fwy na chwarae rhan fel tîm, a'r cais yna yn dod â chi nôl mewn iddi. Ie, chi'n meddwl eisiau'r cais yna ni, ond ni'n ffindo fe'n galed i gadw nhw mas yn y bryd. Chi'n meddwl mae'n rhaid bod yn rhy gyflym o gywir i ni yn wedi bant o leiniau, a mae eisiau ni fod yn mwy gorfforol a mwy tyn yna amddiffynol. Chi'n trio pethau gwahanol, y gicna, enghraifft, i gael chi mewn i'r safle neu gael y cais yna? Chi'n trio ffyrdd gwahanol, ceisio sicrhau bod chi'n, rhoi sialens i amddiffyn Glantaf? Ie, chi'n meddwl, ni'n trio chwarae ar amrwyddiaeth a sgil, a chi'n meddwl, i fod yn deunyddio cicau am y ben yn ymwedig yn creadigol gyda'i gicio fe, ond chi'n meddwl, problem ni yw amddiffyn ar un o bryd, am rhaid ni fod, rhaid fi'n gweud, mwy cystadleuol yn yr elfen yna. Efe dyna fydd y neges hanner amser, sim llawer i fynd? Na, gobeithio ni gallu cadw mlaen nawr, ond chi'n meddwl, eto nawr mae Glantaf yn effeithio lawn baint o'i leiniau nhw'n ymysodol, a mae'n rhaid ni ffindo ffordd i stopio hynny. Geraint, wir yn gwerthfawrogi amser di, diolch yn fawr iawn. Yr leiniau yn sylfaen, yn lwyfan, ymosod i Glantaf ac yn llyncu 20 metr a mwy mewn un hyrddiad. Tom Hawn yn wallgo bron iawn bod Cymoedd rhywsyn ei gilydd i dwy'n y bel. Ond ydyn ni'n darogan, Lloyd, fydd hwn mynd llawer pellach na dwylo'r dyn yma. Tom Haw, hat-trick. Mae'n ollu gadu 4 cais am y tymor. Symudiad ar yr ochr dywyll na. Mynd erbyn ei hun. Ma'r wythwr ar y capdan Tom Cadman. Ella sydd bob bwys yn hwyrol i gadw i fyny yn y pac. Prigocic dros y llinell gais, a dyna ni'r pumed. A dyna ffordd i ymateb gan Glantaf. Sgoriwch chi, neu sgoriw ni. Ie, chwarae teg, chi'n cael bwys fel Sean Hill, chi'n cael bwys fel Alfie, rhif 7. Mae fe wedi bod yn anhygoel. Chi'n cael bwys fel yna sy'n gallu rwy chi ar y sioe flaen, wneud cario'n gryf at y lein a mynd dros y llinell mantais. Mae pethau'n dechrau agor lan yn sydyn neud, a mae'n gwaith anhygoel gan y bwys Glantaf. Ie, mae hwn yn enghraifft o bosib, lle mae y Cymoedd yn cael traffarth. Nhw'n methu amddiffyn sawl ymosodiad, y multi-phase ma. Ni'n bod y gormod i bod yma na, ond ton ar ôl ton yn dod, a bydd digon sydyn mae'r amddiffyn yn cracio. Ie, a yn ymwedig, chi'n cael lein fyna, chi'n gwybod, mae'r boys y Cymoedd yn gwybod pa mor ddinistrio mae'r llinell na wedi bod. Chi'n poeni am hynna, aeth Glantaf ar y llinell dywyll, a wedyn, yn sydyn neud, mae'r llinell amddiffyn yn tynhau tipyn bach, a ar ôl i chi ildio gymaint o'r llinell, mae hwnna wrth gwrs yn mynd i bod yn dyfeddol di, a mae'r gwagle yn agor lan lle arall wedyn. Daniels yn gywir y tro hyn teg at y pist. Glantaf 29, Cymoedd 17. 7 cais i gyd wedi bod yn barod yn hanner cynta. Rownd gyn-derfynol.
Cynghrair Ysgolion a Cholegau Cymru. Llanymddyfri yn disgwyl yn illydd hon. Ac ar hyn o bryd, mae rhywun yn teimlo o bosib. Ys Glantaf, un droed. I rhy gynnar iddyn hynny, un droed yn y rownd derfynol am yr ail flwyddyn yn olynol. Ac at y cynffon wedi ennill gan Hall. Cymoedd angen rhywbeth rwan eto, does angen ymateb am drawiad, am hyrddiad gan Logan Jones. Y cymoedd eto yn cael traffath y bosib i fynd dros y llinell fantais na Nicholas Ngazu. Ac wrthrycio. Gabe Williams ydi Hyryn yn anghyfreithlon. Wedi datblygu'n arithro dros y 12 mis dwytha'r ail reng. Wedi magu pwysa. Yn gorfforol, yn dal yn 6 troedfad, 6 mwydfad. Ond wedi magu cyhyr i'r ffram. Dipyn o athletwr yn ôl criw Ysgol Glantaf. O bosib, yr honiadau ydi bod yn fwy athletig na'i frawd Tedi, sydd yn gelonogol i'r rhambarth. Cwmr, sydd yn mor gywir, unwaith eto, tipyn o giciwr y maswr yma, sydd yn rhoi digon o le i'w hun. Triphwynt arall oddi ar ei droed. Glantaf 29, Cymoedd 20. Glantaf yn ymwybodol gall nhw beidio a ildio cic y gos bo fewn i hanner ei hunain. A fydd Cwmr yn gallu trosi. Angen. Neu hon oddi ar y cae, y cloc yn goch. A dyna ni. Hanner cynta sydd wedi bod yn hynod ddeiniadol i wylio. Glantaf yn sgorio gyntaf fewn y munud gynta'r Cymoedd yn ymateb. Ond Glantaf sydd ar y blaen. Diolch i 5 cais ar y cyfain i gymharu a 2 gan y Cymoedd. 2 o heini i Tom Howe, y bachwr sydd wedi dal y llygad. A fydd Llywarch ap Myrddin y prif hyfforddwr. Yr athro yn fodlon tu hwnt, dwi'n siŵr. Y sgôr ar y hannar. Glantaf 29, Cymoedd 20. Wel, mae dyn ni dipyn o gêm fan hyn, yn does e chwarae teg, be, 7 cais i gyd, Glantaf sydd ar y blaen, ac am ddechrau perffaith iddyn nhw, Tom Howe, o'n i'n sôn am y bachwr yn dod ni, cyn y gêm, a mae e wedi sereni. Ydy wir, wel, sgwn i beth sy'n cael ei weid yn yr hydl bach yna ganol cae. Ydy nhw'n hapus gyda be maen nhw'n i weld, sgwn i. Mae'n dipyn o gêm fel o'n i'n gweud, a'r dorf wrth i bodde, y 2 yma wrth yn ochr i hefyd yn mwynhau hunain yn y pwynt sylwebu. Reit te, beth am i ni ddechrau gyda Tom Howe, achos oedd Llywarch ap Myrddin yn sôn amdano fe cyn y gêm yn dweud faint o chwaraewr yw e, a dyma'r dechrau perffaith i fe. Mae gymaint o emosiwn ar dechrau gêm, a mae hwn wedi cael ei ymarfer ar y cae hyfforddi'n dwi e? Oh no, definitely, yeah. Chwarae teg Glantaf yn dweud dda, opsiwn dda dechrau gêm. Cymoedd i switch o man bant, a wedyn ni'n gweld Tom ni'n goffon y colon, mae'n gyflym, mae'n dynamic, yn gryf. Yeah, chwarae teg nhw, cais o ddeud o. Ie, ac wrth i fodd yn dathlu, dyna siw mae dechrau gêm yn dy fe? Ie, yn union, chwarae teg i'r Cymoedd, bydd yn hawdd iawn yn gêm o'r safon ma gyda popeth sydd ar y lein i... Mae fe'n galed y meddyliol ar ôl ildio mor gynnar. Chi wedi bod yn paratoi am wythnos edrych ymlaen i'r gêm yma. Ond oedd nhw'n dod syth nôl ar y cae a nhw wedi ymateb yn rili dda. Falle mae'r sgôr yn eitha neis i'r Cymoedd oherwydd nhw wedi colli cymaint off y tŷ, Glantaf, ond mae'r Cymoedd fi'n rili impressed o sut maen nhw wedi brwydro nôl i popeth mae Glantaf wedi hyrddi atyn nhw. Wel, beth am i ni edrych ar hynny te, achos fel ti'n gweud, dangos cymeriad, Caelan Edwards, yr asgellwr, taro nôl yn syth, dyna beth sy'n eisiau neud, ynddo fe? Ie, da ni'n gweld, mae Cymoedd yn cymryd bant o'r opsiwn gan y scrum. Mae Glantaf yn ei job da, trio arafu nhw nawr yn y ruck, ond ie, mae Cymoedd yn da, mae'n cael y bil mas, skills ardderchol, dechrau gan y cefnwr, pas yn y cornel i'r asgellwr, jyst i goff yna hefyd. Ie, a fi'n teimlo fel mae wedi bod lot o wagle mas yn Llydan
i'r Cymoedd cymryd mantais. So fi'n meddwl yng nghanol y coed dim lot o strwythyr, ond Ben Cwmwn yn wedi gyda'r cais na, gyda'r crossfield na, mae wedi trio fe tair gwaith, trydydd throw, third time lucky nath e dod off, ond fi'n meddwl mae Glantaf yn ymosfod mor ffyrnig, maen nhw'n dod off y llinell, a maen nhw'n mor ymysodol, mae fe'n gadael y lle tu fas, a os maen nhw'n methu cael fe lawr, cyn i fe cael i'r third ball player neu beth bynnag, mae'r gwagle mas na. Beth am i ni edrych ar ail gais Tom Howe te, achos ydy am ni gael hat-trick na'r cwestiwn mawr. Mae'n edrych yn awyddus ta beth, a mae'n gweld y gwagle fan hyn yn dweud mor dda fel dyle pob un bach o'r da. Honestly, cyn bod Tom ar y finish yn o asgellwr. Soon as we've got a few left, mae'n dan yna, a mae'n bod neb yn gallu stopio fe. So mae'n mor gyfer, mor gryf, mae'n really galed, ond pob beth mae'n neud yn dda, like on point. A chwarae ti Glantaf, mae pob tro mae'n efo set piece, mae'r person cyntaf i cael y bil, Tom, mae'n cael y gain line, speed of ball, a dyna beth mae Glantaf eisiau. Beth am i ni edrych nesaf te, ar ôl gweld ceisiau Glantaf yna, ar gais Joe Fernandez? Cais anhygoel arall gan Caerdydd. Glantaf, sorry. Fel ni'n dweud lan y top, pan bydd cael boys fel Tom Howe, Sean Hill yn torri'r llinell mantais, mae'r amddiffyn wedyn yn becso am beth sy'n dod tu fewn, a nhw'n mynd yn llydan, a wedyn y ongl na, nes i ddweud, bydd unrhyw canolwr yn hapus o'r llinell na, fel unrhyw asgellwr da, mae fe'n chwilio am waith, a mae fe'n popular na creu'r overlap na. Ar y pwynt yma, o'n i'n dechrau poeni falle bod Glantaf, wel, dim poeni yn amlwg, ond yn dechrau meddwl falle bod Glantaf yn mynd i fynd i ffwrdd â hi, ond Coleg Y Cymoedd, maen nhw'n brwydro nôl, a maen nhw'n trio pethau gwahanol, o'n i'n gofyn i Geraint fyna, ynglyn â'i gêm gicio nhw falle, maen nhw'n trio ffind o ffyrdd o fynd o gwmpas am ddiffyn Glantaf. Dyna sy'n rhaid iddyn nhw'n neud. So mae Glantaf, chwarae teg nhw, mae'n amddiffyn nhw'n rili dda, ac yn creu bod Cymoedd bach yn rhy araf, yn like a breakdown, a trio ymosod, ond chwarae teg Macuma, mae'r step lan, mae'n rili dda. Mae'n gweld y gagle, mae'n asgellwr yn dal am y bil. Maen nhw'n nôl mewn achos mae Glantaf yn rhoi falle couple o pwynt i ffwrdd. A mae'n gwych, mae Ben Cwmwn wedi bod yn chwaraewr gorau i fi i'r Cymoedd hyd yma, oherwydd mae'n adnabod pryd mae fe ddim, falle nhw ddim yn crwysi'r llinell mantais, nhw'n mynd bach yn sownd yn nghanol, mae'n chwarae gyda'i pen lan, fel ni'n weld yn y clip gyntaf na, oedd e'n rhoi competitive kick lan, mae'n really anodd o dan y goleuadau i catcho nhw, a yn sydyn reit, maen nhw wedi cael y pwysau off nhw a roi'r pwysau nhw'n ar Glantaf, felly Ben Cwmwn i fi wedi bod yn wych. Ac edrych mlaen i weld yn yr ail hanner, a 9 pwynt sydd ynddi am y tro, boes, diolch yn fawr iawn. Wel, mae un tîm eisoes wedi sicrhau lle yn y rownd derfynol na yn Stadiwm Principality ymhen pythefnos, ddo oedd Coleg Sirgar yn wynebu Coleg Llanymddyfri, a dyma siwrathi. Tafliad yn gywir gan Coleg Sirgar ac yn torri drwy'r llinell yn bylchu'n effeithiol Harry Davies. Davies yn edrych am gefnogaeth ond yn mynd syth drwy'r dacl. Gan ddiffyn yn gry gan Llanymddyfri, ond mae braich y dyfarnwr allan. Felly mantais fan hyn i Coleg Sirgar. Cyfle i daflu'r dis fan hyn, ond y bel yn mynd yn hir. A Griff Watkins, capten Llanymddyfri sy'n yna, ond cyfle fan hyn i'r tîm cartre fynd am y pist, a mae'r dyfarnwr yn ei boced hefyd. A mae'n Gerdyn Melyn i Tom Williams. Rhyn Davies felly sy'n pwyllo. Mae hon digon syml i'r maswr. Dyma Llanymddyfri yn dod felly yn nwy ar hugen. Coleg Sirgar unwaith eto'r olwyr yn dechrau dod mewn. Yr amddiffyn yn gryf gan y tîm cartref ar hyn o bryd, ond mae ambell un arall o'r olwyr yn dod mewn i helpu'r blaenwyr, a maen nhw'n mynd mlaen unwaith eto. Coleg Llanymddyfri gyda'r mantais yn croes i'r llinell gais, a mae'n gais cos Llanymddyfri sy'n mynd ar y blaen. Coleg Sirgar, modfeddi sy'n gwahaniaethu nhw a chroesi'r gwyngalch am gais. Teifi Thomas yn ceisio defnyddio'i bwer i groesi'r llinell gais. Mae dal yna i Coleg Sirgar. Sam Williams sy'n pwyllo yn isel ac yn gwthio dros y llinell gais. A Coleg Sirgar sy'n nôl ar y blaen. Cyfle fan hyn i ymestyn mantais y tîm cartref. Davies yn cymryd ei amser yn anelu ac yn gywir syth rhwng y pist. Mae'r cloc yn goch yma yng Ngholeg Sirgar. Llanymddyfri'n ysu am gais i gipio'r fuddugoliaeth. 3 pwynt yn ddigon am gêm gyfartal
Mae'n dod allan tuag at yr ochr agosaf. Watkins yn dadlwyth yr holl ffordd i'r asgell. A Harrison Burke yn y gornel yn dwyn y fuddugoliaeth i Coleg Llanymddyfri. Nhw fydd yn mynd i'r Principality i'r rownd derfynol. Boys have worked really hard all season. Did a lot of prep coming into this game. We were going really well and we've come one up short, unfortunately. So, yeah. 2 years in a row, it's unbelievable. Obviously, we played these boys earlier in the season and they put a big score on us. So it's nice to finally get a bit of revenge on them and go through with a lot of momentum into that final. Wel, dyna i chi'r dynion. Dyma i chi'r merched te. Cafodd Coleg Y Cymoedd yn erbyn Coleg Llandrillo i gohirio achos y tywydd, ond fe groesawodd Coleg Gwent, Coleg Llanymddyfri yn y rownd gyn-derfynol fel o'n i'n dweud. Megan Thomas, y cefnwr, un o 4 cais iddyn nhw yn yr hanner cynta. Ac yna, sgoriodd Beatrice Morgan 2 gais i Coleg Llanymddyfri gan gynnwys y cais unigol gwych yma i ddod yn nhw nôl i mewn i'r gêm. Tipyn o gais fyna i'r cefnwr, ond roedd Coleg Gwent, wel, o'n nhw'n rhy gryf yn y pen draw. Tegan Ellen Bendel yn croesi fan hyn. 7 cais i gyd te i Coleg Gwent, 39 i 15 y sgôr terfynol. Gwent, felly, sydd ar y ffordd i'r stadiwm ymhen pythefnos. Felly, digon o rygbi i ddod dros yr wythnosau nesaf o ran y gystadleuaeth hon. 2 gêm i chi nos Iau nesa. Y gêm gynta i weld pwy fydd yn mynd o adran A i adran B, Coleg Gŵyr yn erbyn Coleg Caerdydd ar Fro. Ac yna, y gêm i weld pwy fydd yn mynd o adran B i adran A. Pwy fydd yn cael dyrchafiadau Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Casnewydd. Yna, ymhen pythefnos rownd derfynol y merched i ddechrau y gynta o 2 gêm. Coleg Gwent barod yna ac yna rownd derfynol y bechgyn. Llanymddyfri yn erbyn Uned Glantaf neu Coleg Y Cymoedd. A sgwni ai Coleg Y Cymoedd neu Glantaf fydd yn y rownd derfynol yna ar hyn o bryd. Llywarch Myrddin i'r prif fforddwr hapusa fydden ni'n meddwl, ond mae'n dipyn o gêm mas na. Ynddi, na, mae'n gêm dda, mae'n ôl ymlaen. Bod ni ddim eisiau fod sydd yn neges fanna, nwth ni'n sgorio, ti'n mynd sgor arall. A Peter gatan nhw, mae Cymoedd yn chwarae dda, ond ni'n gatan nhw'n nôl fewn i'r gêm o camgymeriadau a jyst rheolaeth gêm ychydig bach. Dyna'n neges di cefnogi sgorio eto. O'ch chi'n edrych yn dda ar hyn o bryd. Hapus ar y cyfan efo siŵr beth yn mynd? Na, maen nhw'n chwarae dda, jyst eisiau pêl yn hanner nhw, dyn ni. Dyna ni. Llywarch di o galon nôl at ti. At y tîm, a nôl â ni at ein tîm sylwebu ni hefyd. English Language Commentary, ond yn Gymraeg, nôl â ni at Lloyd ag Owain. Chasgoffach chi, Ysgol Glantaf 29, Coleg Cymoedd 20. Glantaf wedi derbyn y bêl, honna lawr y cae tuag at Wyatt o'r Cymoedd. Rydych chi chwarae'n llydan ag yn agorad o'r cychwyn. Yr Cymoedd wedi ildio 5 cais yn yr hanner agoriadol. Dim ond 9 pwynt o wahaniaeth sy'n yna. Mae'r gêm a dal yn y fantol. Ac efo Cwmer ei gicio. Bydd pwyntia o fewn cyrraedd. Os di Glantaf yn ildio, cicia, cos, bod yna hanner, ond yna gyfla. Hanner cyfla. Wrth i'r bêl adlamu. Bron iawn yn garedig tuag at Lincoln Hall. Y Cymoedd yn rhoi pwysa diri ar Glantaf. Mae'n angen ffeindio rhyw fath o dihangfa, ond mae'na gais na yn anhygoel. Mae Barrett, Dylan Barrett, wedi sgorio, ac y Glantaf wedi sgorio yn y munud agoriadol yn y hanner cynta. Wel, mae'r Cymoedd wedi wneud union yr un peth yn yr ail hanner. Ac mae'r gêm o nôl o fewn sgôr. A'r gic yma yn achosi pob math o dafferthion na bêl adlamu. Ond i gyd yn dod fan hyn o'r gwrthrycio'r pwysa. Ac o tro cynta, dyn ni'n gweld Glantaf yn nerfus wrth i Prigotsits golli'r bêl a Barrett adlamu. Ond wen o glist i glist. Y pwyntia wedi ychwanegu. Glantaf 29. Cymoedd 27. Ac yma ar ail dro, mae Lloyd Lewis wedi methu cyrraedd y blwch sylwebu cyn sgôr cynta'r hanner. Chwarae teg beth ddigwyddodd.
Wel, i bob pwrpas, Glantaf yn colli'r bel ar lein ei hunan, a Dylan Barrett yn sgorio. Gwych, mor syml â ni. Ie, gyd i fod y replay yn y munud, oce? Paid i effoeni. Oedd o werth i weld. Ond, eto, 2 bwynt o wahaniaeth, sawl gwaith ar teimlad i bob. Glantaf, allan redeg i ffwrdd ar gêm. Yn dechrau, colli i penne. Disgyblaeth yn mynd trwy'r ffenas gan y tîm cartra. 2 bwynt hynny y Cymoedd. Heb di roed y ffidil yn y to o bellfor. Gehir am yr Cymoedd yn aros o fewn. Cyrradd y fwyaf y Glantaf yn dechrau. Teimlo'r gres na ar ei gydfa. Dyma fo, Lloyd, y gig drwad, y benod lamu'n bob man. Y mewnwr Daniels yn neud y dda i adfer y sefyllfa. Ond Prigodzic, dan bwysa, gweld y crysa di yn dod amdano fo'n colli'r bel, yn tasgu i ddwylo Dylan Barrett. Hynlla i Glantaf yna, a mae'r Cymoedd a'i cymffordd nhw lan fan hyn, a fel dylsyn nhw. Ia, ag cangymeriadau un ar ôl y llall ar hyn o bryd. Ge gosb, y be am ymlaen, chi sgrym ydy hi i'r Cymoedd. Y dwyrigian sydd yn y cefndir. A mae opsiwn ar ochr dywyll ar ochr agorad. Joey Williams, y capdan. Eto'n llygadi'r ochr dywyll na. Yn arian byw fe welson ni'n y hanner cynta. Yn fleillaw yng nghais Caelan Edwards. Ie, fi'n rili'n hoffi'r partneriaeth rhwng Joey Williams a Ben Cwmer. Ma nhw yn chwaraewyr o fi chwarae teg. A chi methu... Wel, ma nhw'n chwarae o bob man. Pam chi gyda 9, fel yma sy'n mor siarp yn gofyn cwestiynau i'r amddiffyn a rhif 10 sy'n gallu sganio a adnabod gwagle mor dda Ben Cwmer. Ma fe'n rili beryglus. A Pacerch yn gadarn hefyd sydd yn bod yn help. Oriol ar ochr dywyll. Nhw'n dod y bel. Mae yna gyfle ar y chwith. Un arall. A mi oedd y sgôr. Ydy. Y Cymoedd. Y Pionteci hefo'i ail. Wedyn ei slap yng ngwyneb Glantaf. Sioc ar y 9 yma ar barc yr arfau. A Pionteci wedi bod yn y lle iawn ar yr adeg iawn sawl gwaith ac a fi sgôr fwy pwysig a hon ar gyfer y tymor. Ie, ni'n sôn am crais gyntaf Glantaf, syth o'r maes chwarae. Beth amdano hwnta? Mae hwn yn symudiad sydd wedi redeg yn berffaith. Pawb yn nabod ei rôl a pawb yn execute o'i rôl yn berffaith. Mae hyn yn wych. Y redwyr off y bel yn neud ei swydd, cam gwych fyna. A chymo, mae Glantaf yna yn just... Wel, methu cael gafel ar neb. Pionteci y sgôr. Geraint Lewis fydd o ar ben i ddigon. Chi weld y trosiad hefyd yn hedfan trwy'r pys gan Cwmer. Ar un adeg, mi oedd Glantaf ar y blaen o 29 i 17. 12 pwynt o fwlch. Erbyn hyn, maen nhw ar y hôl i 34 i 29. Anhygoel sydd mae'r pendil wedi mynd o un pen i'r llall. Ie, mae rhaid i Glantaf dangos cymeriad nawr. 2 cais yn y hanner yma yn barod o fewn 5 munud. Mae rhaid i Glantaf newid rhywbeth. 5 cais i 4 o blaid Glantaf ydy. Am 5 pwynt o fwlch, Tom Howe fydd o angen. Cael ei stamp ar y gêm unwaith eto. Mae ar gynffon y lein yn torri yn rhydd. Dangos i gyflymder yn gadal. Logan Lloyd yn ei gysgod. Hall. Rheo fantais yn cael ei chwarae allu. Cyfle i chwarae'n rhydd. Y bas yn llac. Dod i Joseph Jones. Y gwipiwr. Pein di gweld fo. Mewn sefyllfa ymwysodol yn y gêm a heb sôn. Ond yr hanner. Yn ôl at gig gos y ddown ni.
Cadwyn yn llygadu opsiynau. O ddigon o derys i fynd at y gornel ar bob achlysur hyd yn hyn. Ond sgwnius i'r triffwynt na'n ddeiniadol. Na, i'r gonol. Mae'r llinell i fod mor effeithiol i nhw. Mae'r cic na ddim y gora. Ac o bosib, un peth ni yn sylweddoli yn ystod y gêm efo cicio Mason Daniels a Iwan Penri ar y cyfan. Ma' nhw'n methu y maswr arferol. Lloyd Lucas. Eto, gwtogi'r lein 5-6. Cadwyn yna. Haw eto, fel pob bachwr yn cael y bel yn ei gesantho. I'r ochr y gorau, colli siap, ma' nhw. Cymoedd yn neud y dda ac yn ei dwy'n hi. Fel fo Cymoedd yn dysgu gwersy'n ar y bach ac yn ffeindio ffordd i ddelio fo'r sgarmes. Mae hyn di bod yn period huge i Coleg Y Cymoedd. Mae nhw mas na'n brwydro amdano ei gilydd a tîm I Glantaf, dyna'r dechreuad weitha bosib I gadael Y Cymoedd nôl mewn i'r gêm mor sydyn a fel wedys ti, mae'r momentum di newid yn gyfan gwbl. Crouch! Bind! Set! Williams yn bwydo. Glantaf ddim efo'r goruchafiaeth oedd gen nhw yn y sgrym, trio roi pwysau ar y gic. Joseph Jones trio pêl-droedio honna, cam ddeallwriaeth, neb yn siŵr. Jones yn panic braidd yn cicio honna, sydd lawr y cae. Cwmer. Digon amser gan y maswr yn pwmpio honna yn bell I fewn I hanner Caerdydd. Ac os ni'n sôn am arweinydd, o dyna chi arweinydd. Mae fe'n cael gêm anhygol heno yma, Ben Cwmer. Ac I ddefnyddio'r toed dde na, bod mewn ffyrdd ymosodol, neu godi'r pwysa. Osa unrhyw chwaraewr ar y safon uche yn hapus efo canlyniad ar y cic yna. Morthwyl yn y troed dde na. A Haw am y tro cynta, ella'n dangos elfen o wendid, elfen o banic. Barrett rownd y gornel. Alexander White fod drwg i ni. Y bachwr Lloyd eto. Yr hyder na yn llifo trwy weithiennau Coleg Y Cymoedd. Y gwrthrycio. Gwybod yn ofalus, oddi ar y traed I colli y bel. Mae yna gyfle ar yr ochr dde. Disgwyl amdani oedd. Caelan Edwards. Alexander White oedd yn cario. Nicholas Ngazu. Mae yna le eto allan y llydan y cic letraws. Cyrff yn disgwyl. Eto mi'n berffaith nôl tu fewn. Leisiwn. Defnydd neu gyfder. Gwthio 1-2 os na 3 ffwr. Mae dal yna. Williams. Barrett yn hyrdio. Mae'n fyr. Modfeddi yn unig y fyrdd. Pwyll pia hi i'r ymwelwyr. Am gyfla. Cyfla am y trydydd cais o'r hanner. Gwrthrycio eto yn berffaith gan Glantaf. Drw ddim di dwy'n y bel. Glantaf wedi adfer y sefyllfa, ond mae'r bel dal yna I gyn bencampwyr y Cynghrair. Trio mynd y llydan. Cwmer, torri'n ôl tu fewn. Tu ôl drws cefn. Daliad y fydd llaw. O, arbennig. Wyatt, y cefnwr, wedi sgorio y trilla I gyd ar ddangos. A'r Cymoedd, perfformiad y tymor hyd yn hyn o'i safbwynt nhw. 3 chais o fewn 11-12 munud yr ail hanner. A mae'r gema ar ben ei weired. Syngo beth I dweud os. Mae hyn yn anhygoel I wylio. Bydd Gareth Wyatt yn hynod o bles gyda'r ymosod mae'r Cymoedd yn dangos. Mae gymaint o Wyatt I a Cwmer eto yn dechrau'r symudiad gyda'r cic ar draws y llinell a credyd I pawb. Yn y tîm, mae pawb wedi cael impact ar y cais na. Eto Basta, Cwmer yn dangos sgiliau rhedeg. Yr Basta allan o drws cefn, dwylo da gan Leisiwn I helpu a galluogi Wyatt I groesi. Cwmer
Dim y cic prydfetha yn y byd, a mae honna yn crafu drosod. A mae'r newid ar y sgorfwr yn anghredadwy. Mae'n deitha chi yn harach 29-17 oed ar gyfnod. Ac mae'r Cymoedd wedi sgorio 24 pwynt heb ymateb. Glantaf 29, Cymoedd. Mae Cw wedi wneud hynna. Mae Cw wedi wneud hynna ar pwrpas. Ti'n meddwl? Ie, fi genuinely yn meddwl. Y ffordd nath o siapio lan i cicio hwnna. Mae hwnna'n anghredadwy. Wel, dyma brawf o gymeriad Glantaf. Reit ta, gyrwch chi'n lawr i'r ystlydd i weld pwy mae cantrin wedi ddarganfod. Wel, Geraint Lewis, prif hyfforddwr Coleg Y Cymoedd, a dyn hapus iawn fyddwn ni'n meddwl, 24 o bwyntiau heb unrhyw ymateb gan Glantaf. Be gafodd i weid yn yr amser? Dim byd llawer, bechyn nath siarad mwyaf, ond chymod, ni do mas, ni wedi bod yn gywir iawn. Felly mae'r elfennau mwy anodd na beth mae pobl yn meddwl, fi'n credu chwarae'r ffordd arall. A chymod, ni wedi cael tymach moment, ond mae dal amser hir i fynd. Ni'n gwybod pwy mor bryglis mae Glantaf, so mae'r gêm, dim ffordd mae hwn drosodd gyda. A chymod, fel ni'n gweld am y pwysau gyda Glantaf, ond mae'n rhaid jyst ni cadw mlaen wneud, fel ni wedi bod yn wneud, a trio cadw momentum i fynd yr ffordd ni. Diolch, Geraint. Godzic, metr yr ail bryn Glantaf, yn gwybod bod nhw angen deffro yn yr ail gyfnod yma. Nhw angen sgorio nesa, mae wedi cael ei rhangipio, mae ras ymlaen, pwysau ar y cyflymder, a mae'r Cymoedd lawr y cae, ta neb am stopio, Caelan Edwards, na drosod am ei ail, sgorio cynta yn yr hanner i'r Cymoedd, a nhw drosodd eto, a mae'n anhygoel, di'r dorf methu credu'r peth. Mae hyn yn insane. Y cymeriad mae'r Cymoedd i dangos fan hyn, y composure, y dewrder i mynd am yr intercept, i ffrio'r off y llinell fel maen nhw wedi wneud. A cyflymder Edwards. Oedd hi'n meddwl bod gan y ball chwaraewr Glantaf yn gyflym, ond wel, mae'r olwynion ar y boi yma. Oedd Logan Jones yn syth ar ôl iddo fe torri'r llinell, edrych o gwmpas i roi i rhywun arall, ac yn lwcus. Oedd y ffindef yna i sortio fe mas, chwarae teg. O gwyn o glist i glist. Chwe chais i 5 Glantaf. Am y tro cynta, Cwmr yn methu'r tosiad. Glantaf 29, Cymoedd 46. Ie, glwswch chi'n angywir. Glantaf 29, Cymoedd 46. 29 pwynt erbyn hyn, ymatab o blaid y Cymoedd. Waw! Ie, wir. A mae Cymoedd rwan o fewn cyrraedd y ffeinal. Be gall Glantaf wneud? Tîm gora y Cynghrair hyd heno yn ddiguro i curo pawb ond i bais i gar cyn y noson yma. Gêm gyfartal o'r 7. Cymeriad sydd angen ei ddangos. A fydd angen dipyn o berfformiad yn yr 20 munud ola yma. Ostrom wrth droi. Y peryg yw, gyda Glantaf nawr yn chasio'r gêm, wi ddim i or-chwarae a mynd yn frantig. Mae yna agor ar yr ochr ddera, y ffigiad, a mae Glantaf drosod. Dyna'r ymataf, i ddim drosod eto. Fernandez, dyna'i ail o, a dyna'r 8 am y tymor. Ac mae'r comeback o bosib ymlaen. Mae angen cyfrifiannell i gyfri'r holl bwyntiau cael ei sgorio hyn yma. Glantaf 34, Cymoedd 46. A mae'r Glantaf angen ffeindio i gallu cicio at y pys, achos mae bob pwynt am gyfri. Ia, chwarae teg, am hysbyseb i'r Cynghrair yma, mae'r gêm yma, mae fe'n ffantastig. 6 chais yr un. Pic bwysig gan Daniels.
Fi tynnu hwnna ar hyd wyneb y pys, ac ar hyn o bryd, Glantaf yn ei sôn 34, Cymoedd 46, y gwahaniaeth ydy'r cicio, a'r cicio na i gyd gan Ben Cwmr. Fel, ni wedi bod yn camo Ben Cwmr ers y chwifan gyntaf, really. Mae wedi bod yn arbennig, a mae'n gema fel hyn. Mae margins bach fel hwnna yn golygu gymaint fel allwch chi weld. Fel ar hyn y bryd, 5 trosiad wedi fethu, 10 pwynt. Hynny'n gyfeteb i ddau gais arall, mae Glantaf yn gorau sgorio. Mae sgorio 8 cais mewn unrhyw gêm yn ddipyn o dalcen, yn ddipyn o dasg. Cymoedd yn dwy'n i ar y tir. Cuts yn dal yn dyn rhy hir, ac efo Cwmr ar y maes. Wel, un penderfyniad fan hyn, mynd ar triphwynt, ymestyn y bwlch yna unwaith eto. Mae Ben Cwmr da pen call ar ei sgwyddo. Mae fe'n gwybod, mae fe'n deall y gêm mor dda. Reoli'r gêm. Ac yn adnabod, fi 3 pwynt yma yn wneud ymdrech Glantaf gymaint anoddach. Ac os eith hwn drosod, 2 gais wedi throsi a mwy fydd angen. Pedwar i 46 yn troi 34 i 49. Angen 3 sgôr erbyn hyn ar Glantaf mewn chwarter awr. Mae'n mynd i fod yn anodd, ond mae hon mynd i fynd i'r funud ola, dwi'n siŵr. Glantaf yn algychwyn. Cymoedd gostaffu dim amser, ond rei hwnna lawr y cae. Reita edrych i fyny, gweld bach o bwlch yng nghanol y cae, adlanu i Wyatt. Fydd ar o'i lawr gan Harry Kinsey sy'n ar y maes, a di mynd yn mlaen gan naill a'r llall. Scrum, di methu tynnu lle gadael oddi ar yr ornest yma. Mae di mynd un ffordd, mynd y llall, a dwi'n siŵr bydd Glantaf yn cael ei cyfle unwaith eto. Fel wedys i, mae rhaid i Glantaf cadw ei phen efo'n hyn. Mae'r talent da nhw, mae'r naws da nhw, ond tybyd os mae'r game management da nhw, oherwydd maen nhw yn chasio hi, ond y peth gweitha allan nhw'n neud yw gorchwarae a colli'r pêl yn shape. Mae di mynd bach yn fratiog, mae di mynd yn fratiog wedi siwtio Coleg Y Cymoedd. Daniels, Cuts, yn mynd ar y tu allan na, dangan dadlwytho, mae'n fyw, mae'n gwneud yn wych. Glantaf, just ar lein ma, Kinsey, un hyrdiad arall, Prigotsis wedi croesi'n barod yn y gêm ma, bron iawn, un symudiad arall, trio tirio'r bêl, mae'r bêl yn cael ei ddal i fyny, cic gosb ydi hi. Wel, Cuts yn defnyddio i brofiad i allu, a nid yn arbennig yn wych rhywsyn i gilydd yn dadlwytho'r bêl, drwy ddim am fynd am y lein. Tom Howe yn hyrdio, mynd i hun, Amddiffyn yn gadarn tro hyn. Anafiada o bosib ar y tir, cyrff ar y lein, i'r ochr, dywyd Prigotsis mewn drosod. Dyna fo'r ail i'r blaen asgellwr. 13 cais am y noson, a dwi'n bron iawn edrych allan y bapur. Mae fy nheiddi cais arall fyna. Mae fe wedi bod yn cario'n anhygol trwy'r gêm gyfan. Am waith anhygol gan Cuts fyna fyd. Dadlwythiad, sut nath o hynna, so yn siŵr cadw'r pêl mewn, a wedyn wrth gwrs nath nhw adeiladu o fyna gan bwyll dda gan Glantaf. Pwyll oddi. Rygorjet, tebygach i perfformiad y hanner cynta yn ennill y gwrthdrawiad. Y gic jyst disgyn yn fyr. 39 i 49. Efo chwarter awr i fynd. Dawn ni at Catrin.
A wy'n ffindo'n hunan yng nghanol tîm rygbi Coleg Y Cymoedd, y merched. Wave girls, dyma ni, pawb yn chwifio. I gêm nhw yn y rownd gyn-derfynol wedi cael ei gohirio ddoe achos y tywydd yn erbyn Llandrillo, ond mae 'dy fi ddwy aelod o'r tîm yn barod i siarad â fi, Mabri a Georgie. A Mabri ddechrau, disgybl yn Ysgol Glantaf, ond yn chwarae Coleg Y Cymoedd. Pwy wyt ti'n cefnogi heno? Credu mae'n anodd dweud, fi'n credu ar y ffens heno, ond rhaid i fi dewis pwy bynnag sy'n ennill. Syniad da iawn, syniad da iawn. Mae'n dipyn o gêm ddo, ynddi wi Mabri? Ydy, mae fe wedi bod yn un anodd. Ie, maen nhw 2 tîm dda, so nawn ni weld beth sy'n ennill heno. Wel, mae yn gêm chi gyd yn mwynhau yn amlwg. A Georgie, fel o'n i'n gweud, chi wedi cyrraedd y rownd gyn-derfynol yn yr un gystadleuaeth. Be allech chi fod yn chwarae'n Stadiwm Principality mewn pythefnos? Be fydde hynny'n ei olygu chi fel tîm? Ie, bydde'n angerddol iawn i ni mynd trwy'r final. Mae'r coach ni yn dweud bydde'n, just amazing i mynd mewn, a bydden ni yn erbyn Gwent, so bydde'n gêm dda iawn. Ie, a be fydde'n meddwl i chi chwarae'n Stadiwm Principality? Cartre, y tîm cenedlaethol, be fydde hwnna'n meddwl i ti? Unreal, Unreal, gwych. Wel, gen i weld a fydd y boes yna hefyd. Ferched, pob lwc wythnos nesaf, diolch yn fawr. Diolch. Unreal, anhygoel ydy'r gêm yma. A fe na wledd yn y Principality yn y rownd derfynol sy'n gallu dyblygu unrhyw beth tebyg i hon. Ond y cwestiwn mawr ydy wrth gwrs pwy fydd yn ymuno a Choleg Llanymddyfri yn y gêm yna. Pencampwyr tymor dwytha eisoes yn y ffeinal. Ond pwy fydd yn dilyn? 88 pwynt wedi sgorio. Glantaf angen 11 arall os am ennill. A maen nhw angen mwy. Os di hwn i fewn cyrraedd Cwmr. Trio chwarae'n llydan. Y bas y llac o'n ôl at y gigosb. Glantaf llan o'r awyddus sy'n wyth eto'n ardal y dacl. Mae yna anaf ar y llawr, edrych yn ddigon cas. Eto Cwmr sydd yn rhoid y tîm ar y droed flaen. Ie, fi'n meddwl, maen nhw'n edrych yn really sharp, oedd nhw'n sgorio ceis anhygoel wrth gwrs o'r scrum na, o'r first phase, a ti gyda Ben Cwmr yn tynnu strings yn y nabod y gwagre gyda'i gêm cicio. Ond fi'n meddwl pan mae'r gêm yn mynd trwy'r cymalen, does dim lot yn cael ei cynnig gan y Cymoedd. Eisiau gyda chi weld beth sydd ddod ar S4C dros yr wythnos nesa. Wrth gwrs, y gêm diraddio'r gêm dyrchafu wythnos nesa. Gwyr Abertawe yn erbyn Coleg Caerdydd ar Fro. Wedyn, Gwent yn erbyn Ysgol Uwchradd Casnewydd. Pwy fynd lawr a pwy fydd yn mynd i fyny. Ac wrth gwrs, yr wythnos ganlynol dydd y rownd derfynol. Gwent yn erbyn Cymoedd mynd Llandrillo. Neu Llanymddyfri yn erbyn Glantaf a Cymoedd. Reita, Catrin. Lliw ti arni wan. Catrin di cael fwy o gwmni. Ydw wir, wy'n rhedeg rownd y lle. Llywar Chapmyrddin, prif y ffordd o'r Glantaf. Boes bach, be bynnag mae Coleg Y Cymoedd di wneud hanner amser, maen nhw wedi dod mas yn brwydro'n dyn nhw. Maen nhw'n dda iawn chwrdd maen nhw'n lot fwy fwy awch amdano nhw na be o gyn ni yn y chwarter awr cyntaf ail hanner na chwarae teg. O'n nhw'n glinigol ac mae Ben Cwmr yn chwarae teg yn cael stormar. Ond just o'n nhw'n lot fwy, o'n nhw'n curio pob ail bel, so maen nhw'n bod yn dda iawn chwarae teg nhw. Ond 10 munud i fynd a 10 pwynt sydd ynddi, felly cyfle i Lantaf, ddangos bach o gymeriad fan hyn? Ynddi, 10 pwynt yn dweud, da ni'n gallu sgorio 2 gais mewn 3 munud, so diwn na, mae'n beth ond, da ni wedi gadael gormod o geisiau hawdd, gormod o cicio gosb gwirion fel hyn, oedd yn methu dod fyny noi hanner nhw, ond mae'n rhaid jyst chwarae fan, ni'n mynd i chwarae. Dyna'r neges, jyst chwarae, taflu'r bil na o gwmpas, mae'n ddim y llinell gais? O'n i'n dweud, fel, mae ffitrwydd ni'n dda iawn, o'n i'n just dweud, mae eisiau ni, o'n i wastad yn gwybod, os di'n gêm yn acos na 10 munud i chwarter awr ola, mae ffitrwydd ni'n mynd i dal nhw fyny, so gobeithio wan, fydd yn ffitrwydd ag y tempo yn dal fyny wan efo ni. Ac wrth gwrs, chi yn gwybod sy'n mae curo nhw yn y gêm yma nôl y mis Medi, pam nath y ddau dîm gwrdd ei gilydd, chi a hi, a bydd hwnna falle'n hwb i chi? Ie, na, dwi'n meddwl, mae hwnna all better off ond dwi'n meddwl, it's out the window chdi bach fan. Ni jyst eisiau, mae'n rhaid jyst cael pel a jyst chwarae'n gyflym ag trafod y bel mas, symud y bel o gwmpas.
Oce, Llywarch, diolch yn fawr iawn ti. Dwi'n siŵr bod yn anodd unrhyw hyfforddwr adeg yma i edrych ymlaen. Fawr ddim nhw'n gallu gwneud erbyn hyn i ddylanwadu ar y canlyniad paratoada wedi bod. Mae fyny'r rheini ar y cae yma, rhaid nhw daflu bob owns o egni sydd ar ôl yn y tanc. Disgybliaeth a pwyll sydd angen ar Glantaf fyma. Mae Cwmer fel y disgwyl yn penderfynu mynd at y pist. O fewn i gyrraedd, wedi gweld eisoes. Dwi'n rhyw hanner llathan ar y tir hefyd. Ac eto, 10 pwynt ydy'r bwlch ar hyn o bryd. Mae 13 wrth gwrs yn gorfodi'r 2 gic na. Pe bai Glantaf yn sgorio 2 gais arall i fod yn gywir. 8 o 9. 8 o 10 erbyn hyn. 10 pwynt yn parhau i fod y bwlch. Y cloc yn tician. Dyfarnwr y gweiddi, Carw Sion. Peidiwch o dyflaen y gic. Ond mae honna wedi holli y triol perffaith. Cwmer ar dan. Be arall gallu deud am y gŵr yma? Wrth ystyried, ryw wythnos nau, mae wedi bod yn holliach yn ôl chwarae yn y tîm. Mae'n amlwg fwy hynod o dalent o gyda dyfodol disglair. Pan mae'r maswr chi yn chwarae fel hyn, mae'n rhoi gymaint o ffydd i chi fel cyd chwaraewyr. Mae popeth mae fe'n neud hyd yma, mae'n edrych fel yn just dod off. Mae fe dar fflen na, mae dar game management na, mae wedi bod yn anhygoel heno yma. Mae'n torri calon, dwi'n siŵr, criw Glantaf y pac yn benodol. Mae'n mynd ffordd i fyny'r cae, yn mwyaf sydyn, mae'n troi'r isodle, mynd nôl teg at lein hunain. A y peth yw, mae'n chwarae gyda hyder i trio pethau fel hynna. Mae'n bacio ei hun i execute o'r sgiliau yna dan bwysau. A dylse fe bacio ei hun fed oherwydd yn amlwg mae'r sgiliau, mae'r dawn da fe. Joseph Jones i lawr ar y tir yn derbyn bach o driniaeth ar hyn o bryd. Mae ddim har Cararfa. Hen o man drws nesa dydd Sadwrn Cymru yn erbyn De Affrica. Gêm ola. Gêm ar Hydref yn erbyn pencampwyr y byd. Am gêm i orffan y gyfres. Ac wrth gwrs, Cymru hef ennill gêm hyd yn hyn chwaith. Dyna mo, Joseph Jones. Dwi'n sôn ar ddechrau'r dydd. Un sydd wedi bod yn arwain y ffordd ran sgorio ceisio yn y tîm ar Cynghrair. Prindri i weld o yn ymosodol efo'r bel i ddwylo. Fi'n gweld fan hyn cramp yw yna yn bendant. Mae hwnna'n digwydd lot ar y tir galed yma ar y 4G. Fi'n gwybod yn iawn fel asgellwr, redeg, gwibio, tro ar ôl tro. Mae fe'n cymryd ei tôl ar y corff. Ond ni heb gweld llawer yn y gêm yma. Dim gymaint a hoffwn ni oherwydd pa mor dda i wel. Fi'n meddwl mae'n credyd i Cymoedd falle, gan bod nhw wedi bod yn real i'r gêm yn enwedig yn yr ail hanner yma. Ac mae gyd yn wylo'r Cymoedd rwan di. Maen nhw'n gwybod mewn ffordd, dim ond rheoli'r bel, rheoli'r cloc, a mi fydden nhw'n y rownd derfynol. Ac wrth ystyried, Coleg Y Cymoedd, o bosib yn ystradegol, ydy'r tîm mwyaf llwyddiannus yn y Cynghrair drost y 10, 15, 20 mlynedd dwytha. Yn ôl i'r safon oedd arfer bod ar chwaraewyr sydd wedi dod o'i blaenau nhw, wedi gwisgo'r crys gyda balchder. Mae fe mor rwystredig pan fi'n cael cramp fel hwnna, hefyd mae ddim byd chi'n gallu rili wneud amdano fo. Ddim cweit oedd y beth i'n rhedeg i ffwr. Na, yn union. Cymoedd yn ennill lein yn y canol. Davies. Dig at yr wythwr, Iowan Deisi. Hyn o ddama Glantaf yn angen bod ar ei gora. Disgyblaeth gan boes y brifddinas. Ond y Cymoedd ton ar ôl ton. Rheoli'r meddiant sy'n deud. A mae'r cloc yn tician i'r chwith yn defnyddio Logan Lois sydd wedi bod yn was ffyddlon yn cario'r bel. Yn trwy'r cymala. Cwmer, y cic dros y top, di rhoi bel i ffwrdd. Ond dyna'r camgymeriad cynta o bosib yn gwneud trwy gydol y gêm. Mae ras ymlaen, gic hir lawr y cae i'r tir agorad.
yn adlan yn ddigon caredig. Edrych am yr ystlys am ddiogelwch. O, mae di'n drosodd camgymeriad gan Fernandez. Nid i o'r glas i cadw hwnna'n fyw. Ie, gwaith da iawn gan y Cymru fyna. Adnabod y gwagle, a oedd y cic hwnna'n really tricky i ddelio da chwarae teg. A wrth gwrs, adnabod, oedd y gwagle y Glantaf i gyd yn ysu i cael y pil na nôl, a falle anghofio am y gwagle yn y cefn y cae. Ie, a mae pwysau'r cloc wrth gwrs yn neud chdi wneud eich penderfyniadau sy'ch ddim yn neud yn arferol. Posib iawn, efo 10 munud arall ar y cloc sy'n gael nhw drosodd y cymryd y lein, ond mae rhaid mynd, does, mae rhaid chwarae. A cramp yn digwydd ym mhob man yma. Ie, mae'r oer fel ddim yn helpu o gwbl. Sa'n mynd digwydd i chdi, Lloyd, ti'n byth yn meddwl, sa'n byth yn digwydd i chdi cael cramp Na, fe wastad. Sa chdi dal i fynd. Na. Ti'n gwybod beth, caff, cramp i fi, mae'n digwydd bron pob gêm. Ie, gofyn i'r chwarae fynd oddi ar y cae, gael parhau ar chwarae. Sydd ddigon teg. Cwmr yn pasio ambell i neges ymlaen. Logan Lloyd o'r bel yn ei ddwylo. Yn ddianelu. Pwy fydd y targed i'r canol eto at Davies sydd wedi bod yn neidio'n dwt i'r canol eto tuag at Leisian. Croesi'r llantfantais Cutson i dynnu lawr. Wyatt Cwmer y droi chwith o'ma. Honna alla ddim yn ennill gymaint o dir ag oedd o'n gobeithio na ddigon o wagle yn y cefndir. Ie, ond eto gorfodi Glantaf i chwarae o dwfn. A'r cloc fel wedi dweud, sawl gwaith yn barod, tician mae o. 7 munud yn weddill, Glantaf 39, Cymoedd 49. Dyna ni y weithwyr gyntaf yn gywir. Tom Howe yn mynd i hun, yn trio arwain y tîm lawr y cae, fyny i'r 20. A maen nhw drosodd eto, un ton eto. Maen nhw'n llyncu tir rwan, dyma fel oedd Glantaf yn y hanner gynta. Roedd un llydan, gorfod cadw'r bel yn y dwylo, gorfod rhedag, Cwmer yn rhwygo'n allan o'r dwylo. Eto yn arwain trwy esiampl, yn awdurdodol, yn ymosodol ac yn amddiffynol. Cwmer ei hun yn colli'r bel, Glantaf efo ail y gyfla. Y dorf ar ei traed. Yn trio cadw'r dyfnder. Oes na le allan y llydan. Nôl tu fewn. A mae Glantaf wedi bylchu. Nhw drwad. Dal i fynd yn gweu ffordd un pen y cae. Haw. Ang y dwylo. Di mynd ymlaen. Do. Neu nôl. I ffôn y llall. Mae'r bel dal y fyw. Glantaf dal i ymosod. Daniels. Gabe Williams. Dadlwythiad gan Payne. Yn trio signo'r amddiffyn fwy clos. Payne, Haw tu fewn. Payne yn fficio, mynd i hun. Haw yn gorau rycio. Mae yna le eto ar yr ochr dde yma. Gorau bod yn gywir mae Glantaf. Fernandez. I fewn i'r 20. Haw. Prigocic, y ddau yn edrych am hat-trick. O fewn o'r ochr. Oes na'r kick-off? Nag oes. Angen bod yn ofalus. O, hanner bylchiad. Neb ar ei ysgwydd i gael y dadlwythiad. Williams. Metr ar ôl metr yn cael ei lyncu. Y pys o fewn cyrradd. 5 metr. Rheol fantais. Mae gyd yn digwydd ar y cae. Ond cae sydd angen. Daniels yn cymryd y kick-off. Na, medd y dyfawnwr. Mae rhai mynd y gyflym, 4 munud y weddill, 10 pwynt eto i atgoffa chi y bwlch. Reita, cael gymaint gwynt. Lloyd, dwi'n siŵr na sawl enw o dan ystyriaeth, ond pwy ydi dy ser yn y gêm? Dim ond un i fi, Ben Cwmer, mae wedi bod yn anghygwyl heddiw ma. Mae wedi dangos ei ddawn, dangos ei ffle, mae'n adnabod darllen y gêm mor dda, adnabod y gwagle, a fi'n teimlo mae popeth dda sydd wedi dod o'r Cymoedd, wedi dod trwy dwylo neu bwth bwy yma. Felly chwarae teg Ben Cwmer, ser yn y gêm heiddiannol iawn.
Ben Cwmr ar noson oer wedi tanio. Ond y cwestiwn mawr ydy'r perfformiad am arwain i'r tîm ond yn chwarae drws nesa yn y rownd derfynol. Tom Howe yn mynd i hun dros y lein am y lein. Dio ddim yn gallu tirio. Mae o'n fyr. Cuts. Torri nôl tu fewn. Un ffordd. Y llall. Mae dros y lein. Eto wedi dal i fyny am ddiffyn. Mae hwnna'n huge. Mae hwnna yn huge. Dyna o bosib fydd y weithred fydd yn ennill y gêm. Ben Cwmr yna eto. Efo sawl crys arall. Cwmr ar ben y dacl, ar waelod y dacl. Yn bobman. Rhaid rwy'n bach o clod i leisio yn fyna hefyd. Gwych. Eto. Sa'r sgôr na bosib wedyn i ti'n ddiddorol iawn yn y munuda ola. Mae rhywun yn teimlo, mae rhaid i Glantaf sgorio hefo'r meddiant nesaf. Os nhw ddim, mae'n gêm ar ben. Behind the kicker. Behind the kicker. 7 cais i 6. 39, 49. Llywach at Myrddin yn gwylio ymlaen. Yn gobeithio bod ella'r anisgwl am ddigon wan. Cuts. Syth. Llun o tarw. Dim Trigared. Prigosnitz ei hun. Nôl i fyny. Dal i fynd. Un cyfle arall. Cuts nôl i'r draed. Trio. Neu bob dim. Maen nhw'n gallu i adfer y sylfa. Gabe Williams. Dal i fynd. Mae Glantaf. Ydy'r amddiffyn yma am agor. Yn llydan maen nhw'n mynd. Fernandez. Edrych am ei hat-trick. Angaros yn fyw i ddechrau fo'i. Nôl, newid cyfeiriad. Cadman, y captan. Metr y fyr. Eto, mae rhywun teimlo un hyrdiad arall. Allan Taf groesi. Hall. Hall yn mynd. Advantage over. Rhaid fantais drosodd. Cuts. Dwi'n cael ei ddau fyny unwaith. Yn fyr eto. Mae dal y fyw. Rywsyn ei gilydd. Prigosnitz. Wedi ddal i fyny. Mawn bach. Be ydych chi'n gallu ddeud? Oni bai. Bod y Cymoedd wedi rhoi cyrff ar y lein ac wedi ennill y frwydr. No, there is. Well, just all one. Okay. Well, have you got one? Show them behind you. Owl peth ar y cae, rygbi ma dros y blynyddoedd, ond ydy'n ei gweld ffasiwn perfformiad gan y Cymoedd, perfformiad anisgwyl yn erbyn y ffefrynna ar ddechrau'r dydd. Y cloc bron a cyrraedd coch, Glantaf trio, ella cael un sgôr arall. Williams eto yn hyrdio ymlaen. Prigosnitz. Haw. Methu mynd yr holl ffordd. 5 metr yn bryn. Mae'n gorau sgorio rwan. Mae'n gorau mynd am y gic. Mae'r gêm yma wedi cynnig bob dim. Ond mynd i fod mewn ofer i Glantaf. Haw eto. Play advantage, no arms, 18. Pe o fantais yn cael ei chwarae. Hall. Ydy hwn. Y cloc wedi troi yn goch. A oes amser ar gloc y dyfarnwr i cwestiwn nhw drosodd. Mae'n ar y sgôr. O bosib dyna fydd o. Y dyfarnwr yn gofyn y cwestiwn. Ydy amser ar ben. Mae'n angen cymryd y gic yn gymryd Glantaf. That's time, boys, okay? Mae'n amser ar ben. Y cloc wedi curo Glantaf. 8 cais ddim yn ddigon. Hon gan Sean Hill ydy'r wythfed. Y cic yn gywir. Am gêm. Am led o rygbi dyn ni wedi weld. Ond am berfformiad gan Coleg Y Cymoedd. Dwi'n meddwl neb yn disgwyl y canlyniad yma ar ddechrau'r dydd.
ond neb y disgwyl yr ymateb gan Coleg Y Cymoedd. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta. 12 pwynt ar ei holi ar un cyfnod, ond rywsyn neu gilydd. 8 cais i Glantaf. Cymoedd yn sgorio 6 i hunain. A mae Coleg Y Cymoedd eto nôl yn lle o bosib maen nhw fod ar ôl dominyddu'r gystadleuaeth yma drost y degawd yn y ffeinal. Ac wedi curo Glantaf am y tro cynta y tymor hwn. Record i guro'r tîm cartra wedi mynd. A diolch i berfformiad y gŵr yma yng nghanol y sgrin, Ben Cwmr. Anhygoel. Perfformiad anhygoel, gêm anhygoel. Y sgôr terfynol, Glantaf 46, Cymoedd 49. Reit fi gyda Joey Williams, ys i siarad i Joey ar dechrau'r gêm. O'ch chi'n disgwyl i'r gêm bod fel na? Oedd yn anhygoel? Na, ddim o gwbl. Ni'n gwybod fel faint mor dda mae Glantaf yn, obviously, curo ni yn y gêm cyntaf o'r Cynghrair. Team really great one, game boy. And, felly, ni wedi trio mynd mas o'na a roi popeth, a ni yn y final nawr, so. Ti'n gwybod beth, boys, chi methu cwestiynu y canon na, oedd yn anhygoel. 29-17 o'ch chi lawr yn y hanner gyntaf 11, a wedyn beth oedd y neges ar hanner amser i brwydro nôl wedyn, a gorffen y gêm fel neithwch chi? Nis yn siarad am fel ble ni'n dod o, fel Valley Boys, typically tough, felly, pan ni'n dod mas, just trio bod yn physical a just get stuck in, like. Yeah, Valley's boys, tough as they come. Dweud I fi am y dyn ma. Tell me about this man. Unbelievable, like, kicking game, running, popeth, fair play. Ben, you are man of the match. Diolch yn fawr, Joey. You are man of the match, deservedly so. Just come back from injury as well. How does it feel to put in a performance like that? Because everything you did seemed to come off. Yeah, we just, in the week, like, we were looking at what Glantaf are good at, what they're weak at, and today we just targeted a weakness, you know, put it in the backfield, see what they're about, and yeah, feels amazing, to be honest. Unbelievable. Yeah, did you say that feels unbelievable? You seem to be oozing with confidence in that game. Did you feel like, is it one of those days where you just feel like you can do anything? Well, that's normally how I play anyways. I like to be, you know, on the front foot and be a dictator, but yeah, today I think I had my week to bit this morning, to be honest. Mate, I'll see you in the final in a few weeks, mate. That was absolutely outstanding. Congrats, mate. Well deserved. Cheers. Tipyn o gêm yn dod i be? 14 cais i gyd rhwng popeth. Glantaf yn cael 8-6 i Coleg Y Cymoedd. Newn ni ddadansoddi y cyfan cyn bo hir, ond cyfle i weithio chi ynglyn â'r rygbi sydd ar ei ffordd fan hyn ar S4C cyn bo hir ymhen pythefnos. Mae gyda ni rownd derfynol y merched, y gig gynta am 4:45, Coleg Gwent yn erbyn Coleg Cymoedd neu Llandrillo, ac yna i ddilyn am 7:45 rownd derfynol y bechgyn. I ni nawr yn gwybod bydd Coleg Llanymddyfri yn herio Coleg Y Cymoedd yn Stadiwm Principality drws nesau ni. Ond cyn y gemau yna, ymhen pythefnos, gyda ni 2 gêm ddyddiau nesa. Gêm fawr i weld pwy fydd yn disgyn o adran A i adran B. Ai Gwir Abertawe neu ai Coleg Caerdydd ar Fro, ac yna fe fyddwn ni yn cael gêm i weld pwy fydd yn codi o'r adran, yr ail adran fel petai, i'r adran gynta, ai Coleg Gwent neu Ysgol Uwchradd Cas Newydd. Digon o rygbi i ddod fan hyn ar S4C, ag sgwni pa mor hapus mae Geraint Lewis yn teimlo nawr. Dwi ddim yn dangos llawer o emosiwn i ond mae'n siŵr dy fi fod yn ddigon fodlon i fyd am y gêm ac am ail hanner, Theo, i foes y Cymoedd. Gymaint o gymeriad yn y chwarae, pawb yn meddwl taw Glantaf oedd y ffefrynnau, ond yn dod yma a phwynt i brofi. Ie, ti'n gwybod, hanner cynta o Glantaf yn gwneud popeth yn iawn. Hwnnw'n sgonion da yn y chwarae rygbi ardderchog. Yn credu, oedd Cymoedd bach yn rhy araf yn jyst gwneud popeth, ond chwarae teg ail hanner Cymoedd yn dod mas a completely di blow mas o Glantaf. Chwarae teg i Cwma, sorry. Mae'n anhygoel heddiw. Fel tenol mas o'r control o'r gêm, rhoi pwynt ar y bod, a just y kicks yn gwneud, popeth yn gwneud yn mynd y ffordd
Ie, mae momentum mor bwysig mewn gêm o rygbi yn diwe, ac yn yr ail hanner, na fel o ti'n sôn, Coleg Y Cymoedd yn sgorio be? 24 o bwyntiau heb unrhyw ymateb gan Glantaf, ac yn neud hynny yn syth be ryw funud mewn i'r ail hanner, dyma be mae rhywun eisiau gwneud. Ie, wel dyna beth momentum. Ar ôl i Glantaf, sgorio 29 yn cynnig hanner, a Cymoedd dod o lan y sgorio, yn y pwynt yn y bôn, a momentum completely di newid, a chwarae Cymoedd, Mae'n gwneud yn hygol, popeth yn gwneud yn al hanner yn dda. A yn credu Glantaf dan llawer o bwysau, a nhw bach yn erratic. Ond, o'n i dal di trio dod nhw'n diwedd, ond, oedd Cymoedd, mae'n ti ceisio nhw sgorio, a ffordd nhw'n gwneud stuff, a popeth yn mynd ffwrdd nhw. Ie, ceisiau pert iawn, ac yn ymuno gyda fi, i drafod y cyfan, ac yn edrych ar hyn i gyd, mae Geraint Lewis i prif y fforddwr nhw. Geraint, uchaf bwyntiau'r ail hanner fan hyn. Mae'r cais yma yn wych. Geraint, be o ti'n meddwl o'r ail hanner? Na, pa mor falch wyt ti o dy dîm di ar y nod? Fi falch iawn dy siarad nhw nawr. Mae'n gweithio'n galed rai nhw am dros blwyddyn a hanner eraill, chymod, neu blwyddyn cyntaf yn y coleg. Ond fel chymod bech yn Glantaf hefyd, maen nhw'n bod ardderch trwy flwyddyn, siwr fod y tîm gorau i fod yn deg, ond chymod, mae'n anffodus heno. Ond cefn i'r 20 munud neu fel, ath pethau'n berffaith yn iawn, a cefn nhw momentum, a chymod, o'n i jyst gallu dal mlaen i ennill y gêm. Ni'n gweld y ceisiau pert na nawr, ond mae rhaid i weid, y set amddiffynol na am ryw 10 munud ar ddiwedd y gêm yn cadw nhw mas am gyfnod hir, yn pido roi cyfle iddyn nhw gael y pwyntiau oedd angen arnyn nhw. Mae rhaid bod chi'n falch hefyd efo hynny fel tîm y fforddi, bod pethau'n gweithio efo'r ymosod a'r amddiffyn. Ie, chymod, o'r hanner cyntaf, na byswn ni'n siomedig da pwy mor rwydd oedd Glantaf yn ffeindio fe i sgori ceisiau a torri'r llinell, a dangosodd y bechgyn llawer fwy o cymeriad, ro'n ni mwy caled i ennill tir yn erbyn, ro'n ni mwy caled i torri lawr, a na gys i gofyn o'r bechgyn a'r cymeriad na, a chymod, ei gweithio'n galed i'w gilydd, a wnaethon nhw ni haid hanner, a chymod, ni'n tîm sy'n chymod, ni'n joio cael y bel, a ni'n gallu defnyddio fe eitha da, ond hefyd mae'n nhw sylweddoli mae peth o'r gêm heb iddo fe hefyd. Just in cwestiwn, pa mor dda o Bencw mae heno? Ie, mae chwaraewr da iawn, a amrwywiaeth yn ei gicio, yr aeddfedrwydd, fel mae fe'n lliwio'r gêm. Mae fe rhywun, mae'r bygythiad a'i droed e hefyd, ond mae'n gallu chwarae rygbi hefyd, ond ni'n meddwl yn wych i ni heno, yn ywedig gyda'r trosiadau hefyd, yn dys yn cadw'r sgobod i fynd, a oedd e'n heiddiannol byddwn ni'n meddwl o'r ser yn y gêm. Beth oedd y neges e yn hanner amser? Achos hanner gyntaf, y Cymoedd bach yn araf wneud stuff on, a hanner tîm hollol gwahanol. Ie, chymod, sy'n y bechgyn yn dda i fod yn deg. Mae cwbl o chwaraewyr yna sy'n deall yr wrth da iawn o'r gêm, ond ni'n sylweddoli hefyd, fel ni wedi gweud amddiffynol, ni'n rhywyd i chwarae yn erbyn, a chymod hefyd yr elfennau fel wedi si yn ystod y ail hanner, o tybach o gwynt, na ddim yn galed i fynd mas o'r hanner eich hunain, a chymod, dynyddio ni hwnna'n dda yn wedig dy ben, a chymod, fi'n credu nath hwnna gwaniaeth yn y diwedd. Fi'n siŵr bod ambell i chwaraewr mas yna di blino, ond mae pethefnos i ddod dros y cyfan cyn y rownd derfynol yna yn erbyn Coleg Llanymddyfri. Fe fyddwn ni yna ar gyfer y gêm yna. Geraint, diolch o galon, gen i sgwrs bryd hynny. Diolch yn fawr iawn i ti. Ie, Geraint yn mynd i weld i dîmau, i ddathlu, mae'n siŵr dy fi. Diolch yn fawr iddo fe, beth am i ni gael rhagor o mateb gyda Lloyd. Ie, fi ma da'r captain Tom Cadman, prif y ffordd o'r Llywarch. Boys, diolch yn fawr iawn am ymuno da fi, fan gwybod mae'n anodd ar ôl golled. Llywarch, chi wedi bod yn anghredadwy trwy'r tymor i gyd, o'ch chi'n gwych yn y hanner gyntaf. Beth digwyddodd yn y hanner, pam wnaethon chi colli'r gêm na, ti'n meddwl? I ddechrau allan gwrchiadau Cymoedd, o'n nhw well ni, ail hanner yno, nath nhw chwalu ni ail hanner, na chwarae teg yn nhw, so o'n i'n meddwl oedd Cymoedd yn lot fwy awch iddyn nhw, o'n i'n sôn amdano, nath nhw ennill pob ail bel, cêm gicio nhw, Ben Cwmwyd yn deg, chwarae dda iawn, chwarae teg iddo. Ond tymor, mae wedi bod yn dda iawn, yn y gym yn cymryd ydy, 35 munud o diffyg canolbwyntio, a mae pethau'n troi fel nath ni weld i heddiw yma. Ie, fel wedys ti, mae'n cymryd 35 munud, dim ond un gêm yw hyn, Tom, ond yn edrych nôl ar y tymor a amser chi wedi cael da'r boys, chi'n grŵp anhygol, chi'n grŵp agos, beth chi'n mynd ar ôl hyn? Wel, gobeithio chi'n gwella, llawer o'ch wewyr dda gyda ni, gobeithio llawer o'n ni mewn Cardydd 18, y dan 18. Ni'n mynd aros yn agos gyda'r ysgol gyda'r gilydd, gobeithio bod ni'n gwella, a ni'n dal efo'r
ail dîm i chwarae wedyn yn y ffeinol nhw. Gwych, diolch Tom. Yr un cwestiwn i ti i radda, Llywach, be ti wedi gwneud o'r tymor yma? A, wel, dy gyfnod ti wedi cael gyfnod hynod o llwyddiannus yma yn Glantaf dros y blynydde? Na, mae tymor wedi bod yn dda, na hogia, 35 munud gwych fel ddim yn mynd i diffinio'r hogia, mae lot o hogia. Mae lot o'r hogia mynd i fod yn camu safon uwch, to'n dweud game ffantastig yr entertainment, ond na, fydd yr hogia mae'n lot o nhw'n camu fyny, ond mae rhaid i fod yn dysgu yna, dysgu sydd i reoli gemau fel e. A y bwys yna'n camu fyny, mae'n credyd mawr i ti Llywach. Diolch am eich amser chi bwys. Diolch Tom. Cheers boys. Mae'n gyfweliad anodd i wneud yn diwe, a mae'r siom yn amlwg yn diwe. Chwaraewyr Glantaf yn amlwg yn siomedig tu hwnt a Theo. Mae'n siŵr bod ti'n gallu cydymdeimlo sdim ots ar ba lefel ti'n chwarae, yr un yw'r siom o fethu a cyrraedd y brig, ac ar ôl cael tymor gystal, falle bod e'n brifo mwy. Wel, yn gyntaf fel cyn-dysgybl o Glantaf, fi'n teimlo amdano nhw. Fi'n teimlo bach yn drist on nhw. Ond eto, fel Mr Murray yn dweud, chwarae teg i Cymoedd, o'n nhw'n absolutely amazing, yn wedig yn ail hanner, o'n nhw'n dod mas, tîm hollol gwahanol. Ond pob lwc i nhw yn y ffeinal, ond y Glantaf yn anffodus heno, a gyntaf o'n nhw ar dan. O'n nhw'n popeth yn gywir, ond Tom Howe, ond couple o bethau jyst hyn mynd ffordd nhw, a ni'n cael ni jyst i switcho back bach yn ail hanner, o'n nhw'n lackadaisy, especially contact area, tackles, Cymoedd chwarae teg yn jyst yn dominate o popeth. A beth sy'n neud i'n anoddach hefyd yw pam fyddan nhw yn mynd ôl i edrych ar y gema, fe fyddan nhw'n gweld bod na gyfleoedd wedi bod, ond bod Coleg Y Cymoedd wedi i hatal nhw rhag cael y pwyntiau holl bwysig ar yr amser holl bwysig. Na, 100%. O Glantaf, o'n i dal mewn y gêm yn ail hanner, ond oedd y momentum efo Cymoedd, y tackles, moment masif o Cymoedd yn ennill nhw, a yn y cyrru Glantaf, yn nhw bach yn yr atic, o'n nhw'n cyrru mewn yr afi y gêm bach lawr, o'n nhw efo drop goal ar y 22, a nath nhw'n just cymryd bach yn gyflym, oedd couple of boys ddim yn set, a eto mae y Cwm yn cael y bil, mae'n rhoi kicks mewn, y Skellyn yn sgorio mewn corner, mae'n rhoi pwynt ar y boards, a chwarae teg Cymoedd, o'n nhw'n outstanding. A dyna i chi aelod arall o dîm y fforddi Coleg Y Cymoedd, Gareth Wyatt, y cyn a sgellwr rhyngwladol. Mae'n siŵr bod hefyd ar ben i ddigon. Lloyd wedi dod nôl ato ni am hysbyseb i'r gystadleuaeth hon. 95 o bwyntiau, 14 o geisiau. O'n i'n agosau at y 100 pwynt. Wedi gwneud rhestr o bawb sydd wedi sgorio. Wy'n siŵr bod wedi colli nifer ohonyn nhw mas. Ond dyna be o'n i eisiau gweld. Gêm agored, o'n i'n sôn am yr asgellwyr, ond o pawb eisiau sgorio heno. Fel wedys i, mae'n credyd i'r gystadleuaeth, mae'n credyd i'r bwys, a mae gymaint o bwys dylentog yn y gyngred yma sy'n mynd i camu mlaen i pethau mwy. Bwys fel Theo, ti'n gweld beth fe llwyddo wneud ar ochr yn y gyngred yma. A ti'n gweld be, credyd i'r Cymoedd, y ffordd o'n nhw'n amddiffyn wedyn, y calon o'n nhw'n dangos, fel o'n nhw'n dweud, Valley's boys tough as nails, wedyn nhw, Joey Williams, o'n nhw'n ffantastig, a pob credyd i'r dau dîm i fod yn onest. Fi'n meddwl bod ti wedi crisialu pethau neis fyna, calon, dyna beth angoson nhw. Mae rhaid fi ofyn ymhen pethefnos, ni'n gwybod taw Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg Y Cymoedd. Unrhyw un eisiau penderfynu neu gweud wrthai pwy maen nhw'n meddwl fydd yn ennill hwnna? Honestly, ar ôl hwnna, o'n i'n mewn Glantaf, so ddim clem, honestly. Wel, wedys di Lloyd, Coleg Y Cymoedd? Nhw di ennill calon fi heno yma, fi'n meddwl. O'n nhw'n gwych i wylio, a oedd yn clas i weld nhw'n dod nôl yn yr ail hanner. Dangos y cymeriad na, a fi'n ffrindio dda Gareth Wyatt hefyd, so fi'n rhaid i fi dweud y Cymoedd. Da iawn ti wir. Wel, dyna ni. Fi'n siŵr bod y dorf yn hyn sy'n araf mynd adre bod nhw wedi bwjoio hefyd. A cyfle i fi eich atgoffa chi o'r holl chwaraeon sydd i ddod ar S4C dros y dyddiau nesaf. Gan ddechrau, wrth gwrs, gyda gêm fawr drws nesaf, Cymru yn erbyn De Affrica. Gêm ola cyfres yr hydre i'r Crysau Cochion. A'i dyma fydd gêm ola Warren Gatland wrth y lliw. Ymunwch â ni am 5 o'r gloch ar gyfer y gêm enfawr yna. Ac yna, fel o'n i'n gweud, mae yna wahanol fath o gampau i ddod. Sgorio, pêl-droed, y Cymru Premier, y dre newydd yn erbyn Ceicona. Nos fori am hanner awr wedi 7 ar ein gwefannau cymdeithasol ni. Ac yna nos Sadwrn am 9:45, mae gyda ni chydig bach o seiclo i chi, uchafbwyntiau, Cynghrair y Pencampwyr, ralio, fore Sul am 11, cyffro rali Siapan, ac yna fydd Sul am 1:45, gêm arall i chi Gwalia United yn erbyn Bridgewater United. Fel o'n i'n gweud, S4C, cartre chwaraeon Cymru. Wel,
fi'n meddwl bod ni gyd yn heiddi mynd i eistedd lawr mewn stafell dywyll ar ôl honna gyda potel dŵr poeth. Achos ni yn sythu ond boes bach, mae'r cynnwr ni wedi cael ar y cae wedi cynhesu ni. Fel o'n i'n gweud, 95 o bwyntiau, 14 o geisiau, be well. Diolch yn fawr iawn i chi'ch doi. Falle llwch chi dwi mewn drwy gael yr as na. O'n i sôn amdano fe gynharach. Na, paid ti meiddio. Diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni. Diolch i chi gytre am eich cwmni hefyd. Fe fyddwn ni nôl nos Iau nesaf 2 gêm ac yna ymhen pythefnos. Fe fydd gyda ni y 2 rownd derfynol na drws nesaf yn Stadiwm Principality. Fe fyddwch chi na, fi'n gwybod. Tan wythnos nesaf te. Hwyl fawr, nos da i chi.